E le manatu tātou whaawau I vaenga masani o le au nanga si ufongo le tai o fau. I se taimi o mua. Ai au lava o na o tātou tapatu li e tā. Si o tātou whaafo I le vi inga. A o so tātou whaafitai atu I le atua I lana pule whaasoifua I lo tau soifua o malo marto wola. Ia awa awalitia e no nanga le lime umba. Natu lea tātou whai taulanga mua I le atua I se tātou tapu inga ma se tātou talo. Ia ona tātou wanga ia I lea I fuafuanga e pe ona iai le ne yaso tātou tapu I atu I le atua. Te ina tātou se te talo, tātou ifo, ma te talo le tua. Le li lo mātua tua pa iai, le tua mamana, o le tua mamalu, o le tua sili ese lamba lau pa ia. Tumu le langi, ma le lalo langi atoa umanei, ma le atu lau ma lava I le pa ia, ma le mamalu sili ese o oe lo mātou tamai. Awa mātou whaalantalanta atua I le mingao awa. Ele ai lava se ele lea o I mātou o tangata na e whaia e mataitai atu I ate oe ma lo whio anga mamana e tainane o lau sila whanga pa ia I o mātou ola. A o lo mātou loto fia o ngā pea I la o fio I ovi inga. I mea mātou te whaia. Tiu te wa e wala uina I mātou te ngā lue ina. Me se fwoi o lo mātou wola tau ma whai atu le atua I mea umalama wa e ma whina ngalo I ai na I pale ai I mātou o lau whanau. O le ala lea o lo mātou whalatalata atu I le minga o lama I la o fio le nivaenga o le aso. Mātou tūla lata le li I tūla whae ui o le nei aso wharaile. Ai le mawai lava I ai mātou. Le anga le lei o la o fio mātou te mana tua pea. Ma o mātou whaafitai atu ai I lau pule whaasoifua. Whaafitai ina ua e amana I eina I mātou e ola. Wa o mātou tau malie mai ai le nei vaenga o le aso. Whaafitai ina ua e wala uina I mātou I le nei tofinga. E me se lava fwoi
O au tō whinga te itasi i le ta ape e o lau whanau i le lalolangi umanei. E mese o le nei au nanga ua whaapitoa ma o mātou tangata. I mātou te vivi ia tua i le loto whaaftai le li ia o no lau whaangaina o i mātou. Ma ia o mātou te pena ai vi inga o lau o fio i mea uma mātou te whai. Wane i o mātou whaatalitali se i o mātou wo i maota tāpua i o fausia i o mātou lima i nei o na pō. O na vivi i lea i lau fio. E pita ina i o mātou whaangaina pea. O mātou wola unga vale nei. Ma so se vai panoa lava e a mea ma malu e tāpua i atuai i atuai. O la mātou loto lea le li i ina i o mātou whaongaina taimi mātou te maua. E pānga noa ai mai mea e māsani ai. Mātou te whaalata atuai e wheiloa i atuai i atuai. Vi i lau fio. Ai meise o mātou pesenga ina ia e whaafongaina maala ai se vi inga o oelo mātou tua. Pe mātou te whaitau fo i tusi ai meise o au a fionga pa ia. O mātou talonga le li e whaamanuina ai lau fio. Wala umaia e mātou fia whaongaina le tamai. Ina ia vi i ai oe. Ai maurunga pēa ma whaanau o mātou manatu. Ina ia e talia mai. Mātou whaaftai le atua. Awa ao mātou manatu i o mātou whale tonu ma mea mātou te aleu ai i luma o lau fio. Ona o mātou whaamau lalo ai lea i lau fio ma mātou whaaftai atu i atu o i lou onu sai ma lou whaapalipali mai. Mātou whaaftai o no keriso Yesu ma lana whaolatanga. E te nane fwoi o ua whiong pa ia lea tuai ua. Mātou whaitau pe iai, ia e a vea lea. Ma tapasai mea mātou te anga iai le li ia e whaile masulu i o mātou vai. Ia matumtumunga o mātou manatu. Ina ia vi ia la o fio e ala. Iso mātou lolo atu a whaatasi mai la o fio e ala le musumusunga a loo ngang saa. Ia le li ie o mātou te talo i lau fio. Ina ia e alofangia a mātou ngā luenga ma au nanga o lo whaia nei. Ina ia o mātou whaia pēa ma lo mātou mautinoa o mea uma ua e filifilia i ai mātou. Mātou whaia pēa ma lo mātou mautinoa le li ie. E le ato toa o no mātou ngā lue ina. E a whaia le whaatasi mai ma lau fio. Ai mātou te tapa pēa i lau fio. I lou mafuta ina o i mātou. E taunga mali ai. Ma o mātou manatu ane ai. Wa o mātou au ngā mo lau fio. Ina ua ato toa i o mātou loto. Lo mātou fio o fwoi na ato i mātou mo oe lo mātou tamai. Ina atu i ate oe. E wala whai mai whaanoa noanga i ala le mātou te talo nei le tua. Me se fwoi o i mātou, ina i o mātou mawhana whana pēa i le lofa o lau fio. Wane i o mātou tuli au puina, no wanga le leile li ia i mea uma. A i o mātou te pena lava i mātou i o mātou loto fua te ifo. Ma tā pasa ina i mātou ia a oa onga le li ia wa loa ona ia i mātou. Ma o mātou lata atua i ala ilo mātou whasifo i ata oe. Ma o mātou au ngani ina i e sila alofa mai. Whaonga ina i mātou e ala ai ilo whinangalo. Mātou talo le li ie. Ina i e lofa ma whaamangalo i mātou i mea o mātou vai ma se ai. Awani a vero mātou vai le li ie ma mea e tuta i ai le tala le leia lau fio e mei se foi. Pe a whai o mātou wola, whaane ne vale ma mātou manatu ane ua ia i mātou le tala le lei ma le upamoni ma ia te oe. Ai ese anga mātou te savalia ma o mātou manatu i ai. Me lele atua whaamole se ia e whaamangalo ma iai le mātou i whonga nei. Ai mese o mātou o langa te to tasi.
Mafuta mai oe le nei aso I whaau ma whaiva o lau whanau o ngā lue ina. Ai me se o lo mātou wanga atu I le tau whai ui unga o le nei aso, tai nane whoi o le nei vai aso. Io tātou fo lau ma lau fio. Ma io mātou lata atu pea I atu oe le li e ala I lo mātou salamo ma whatu tu atu I atu oe. Io le nāle o lenga ma le te talo. Ma lo mātou nau atu le li e ala io mātou loto e whasifo pea I atu oe. Ina ia e talia ma whaafafonga ina mai sa mātou tala e mātou talo ina ai lo alofa tu noa mo I mātou. Ia no Yesu Keriso lava lo mātou li ima lo mātou whaola. Wala atu ai nei la mātou te talo. Amen. Ia, antonu o leo ua te ilangi le fitu tai matangi. Sa tātou whaapolo ma sa tātou whaasangi I le tua tātou te sula ina ai lo nā ngalelei ma lo nā lofa. Ia e te nane fōi o lo na mamalu sili ese. Ia, malo tātou whanau tupea. Ina ia longo mālie I lana whaafonga anga matalia mai le tātou whainga taulanga. Ia e te tala ina ai. E tau tua ma le ngā luenga whaiwhai pea le nei a e kalesia ma le nei wa lesi whaasalalau o le si ufonga o le taia whau a wālo tō paia ma lo tō mamalu Samoa. Ia o sā ma whaingatā o lo tātua tunu e le manatu. Ia e le to e tau whaalanuina e se whaamatalanga a le si ufonga o le taia whau. Wa paia lava e le popo, pa e le solo I o mamalu ma o sā ma whainga ia mai le vavau e o lamba I le vavau e nao mātou whaafeilo I atuai le nganga whaaloalo ia mātou amataia ia I pa ia whaalitana le lei e afua mai lau whainga luenga tutofia le tua
o masenga o patele ia i le tu ai ngasa e te nane foi o sea ma o lato faletua pa ia i to ina ma o lato faletua ma lau whainga luenga whaiwhi au ma o lato faletua whawhengainga ia ma lau tau ngā luenga o lo whatuna pā uli ai ma whale malu ia fioanga ma whata whaitaulanga te tasi lo tātu o tunuu ia te nane foi le lo le lalangi o lo o si taulanga ai pea o tātu tangata ma whaat mbaina ma whaat tuina e kalesia ia ona o le fia o ngā pea ma o lo tātu tua ma tau te whaafeiloa ia tuai ia ma whaa ma lo ma i lo tau whaiva te talo o lau tau whainga taulanga le mapu i luma o le tua tāpua ia Samoa i so se vaipanoa o le lalolangi nei ia awa ina le anga le leo le tua e whaamara malamaina ma tapu e atili nai pea le soifua whaleanganga o tātu tangata ina ia soifua manuia i upu ma le tala le leo lo tātu tua. Ia e lenga ta fo ilea ia o pa ia whale malo, pa ia whale atunuu ia le tu i tau au whangaina ia isa mātou whaamatalanga wau pa ia lava mai le vavau e o le whaamavau tālofa lava whaasafua ma whaawau sa mātou whaawhiloai ia ile pa ia o ta ma tina mātutua o e ua toa pea i maota malawa ia malalātou whaiva tāpua i mwhai te talo ina ia Manuia le A Le Fai'oa matiute o ainga te tasi ia awa se Manuia wha le tino o ainga tautua ina ai le kalesia ia ma tūlanga e peo na masani ai lo tātu o tunuu. I wha pewhai ona wha whailoai ia i pāanga ma wō mamaya le ni o unanga o mafta mai ta ia i laifa amita e lenga te leo le whaletu e a soli malan tāpu inga tālofa lava wha aftai lo tō whailoai mai wha tālofa atu whai a sa ena se te whano Michael ia wha pewhai se tasi wha o tausala pāanga masani a le ni o unanga Luisa wha mausili tālofa lava wha aftai lo tō mafuta mai leo wa to esfuru minute o na tā leo le tūlai lima i le amatanga foi o le tautua al siufonga le tae o fau i le neias whareile mo lo taupa ia Samoa ia ai tala atu sa mātou whaafeiloa i tūlanga e pe o nau tātou mafutai ia ma wha atu e le pese le nei o le atai nātu ia e mole atu ai sa mātou whaafeiloa i wha atoa ai o tau sā mwhainga ia te nane foi o sa mātou whaamanuia atu mo tiu te whai o A Le Fai'oa iai le nei vaenga o le aso. Se mai whafo. Bye.
afia Masio loto whaamangalo Me afio anga osua Fale manu male mamea ona itama Sususo ali imasalele ali ile ai Masatu ala Afio fuatino tenyo lela usalato Ele mafai lava ona malo Nuamu tuti atamba Aidi usamiwa ela wilo ila itaalo Fale manu male mamea ona itama Sususo ali imasalele ali ile ai Masatu ala Afio fuatino tenyo lela usalato Ele mafai lava ona malo Uamu tuti atamba Aidi usamiwa ela wilo ila itaalo Fale manu male mamea ona itama Sususo ali imasalele ali ile ai Masatu ala Afio fuatino tenyo lela usalato Ele mafai lava ona malo Uamu tuti atamba Aidi usamiwa ela wilo ila itaalo Toi 5 minute ona tale le tula lima fa veilo e tulenga fa anualo mafto mai le uso ya saipani amitua na i le ngata ilea o le telinga fo i ya tapunu malo tuto tasi anga vale malo le soifua Manuia ya fa aftai le tua i lana pule fa soifua lau le lei le utato veilo e po e manu ya ai tenane fo i o faiva sa whenga iai ia ua i o Manuia. E lenga te leo le whaafeilo e atu le whaletua ia fata imo ia man whaletua e Teresa i putau. Mafta mai le ni vaenga o le aso talo falava. Whaaftai tele lama i au tau sau nuanga whaafeilo mai i le neto tua au nanga whaifai pēr si ufongo le tai fau o le atuela nganga whaaftai. Ia alu mai tātou mafuta atu le nei whai tūla ia o le a tautua tuai ia autou o auna o leo lo tai le soa whionga le whaatonu o le nei o unanga le sunga le ia tuila epa sua whaaftai sua ia ma au nei le tui ino sui foina ia le a tātou mafuta atu pēr ma tātou talatala ia inisi whai o mata upo pe o na masani ai ia ai Grammarly can help tātou tau mai i le unga fo o le whaulonga o le nei vai aso lona lua o le nei masina lona lua fo o le nei tausanga lua fe lua sifolo manatasi e le umale nganga whaaftai ma le nganga whaamalo atu i lau tau whaulonga awai e mo i lama fo i atunu o lo o tau a fifio ma papa a o iai i le nei vaenga o le lautou soifua.
Ia tenane foi o le nei atunu o mātou whai atunu iai, ma whai mālo iai. Ia I le nei mālo whetau whaoa I lo na mio tonu po ngā whio ta otoa ia na pūlenga tonu. Ai, o le nganga whaaftai, ia ona o lo tū maupea lo tō soifua, ia mātou te whaaftai fo I le atua, ona o lona alofangia fo I o seo mātou wola mai mai. Awa o le mea moni lava, ia whio ia mare whae te le mea nei o lo whai. Ia wai le mai loa lava tūlanga o le PCI le wha mai. Ia wā ua. Ia tautala fo ia mare mi ngāo le anga whaingatā le soifua o le tangata. Ia o le mea moni lava. Ia o upu masania. Pe ua tori wha vi. Le alu le soifua mreola. Ona o le nei wha mai. Ia tainane fo o tātou tangata I le nei lava a ai o LA, ia, ma le nei state o California, tainane foi o le lau te lenga o le nei atunu. Ua se lia ma le whase lau afe tangata, ua whano soifua ili. Ai whawhetai lama I le alofa o le atua, le a tātou te whailoa I lo nanga le lei, tū maulo tō soifua, o tō mai moa, ma silsila mai, ia o le nei ai sao whawhai aku ngai koi, ia o le anganga whawhitai le nai le ma whaititia ia I le lofa o le atua. Wa a manatu I pele ma e loto. Ia ona ia leo se langona whapena. E le aise si malosi. E le aise si na te pule lava ia I sona ola. I na ia whatu mawina pea e au noa ma le o mai o le malanga a tātou te au ma iai. Ia o le malanga le mariu ma le oti. Ia e peta iane. Ia o lo o iai lava lo tātou maninonga. Ma lo tātou iloa a iai. O lo soifua le atua o le pule iai tātou. Ia a o le ala ua alofangia. Ia o lo o tau sila mai peo o lo mātou ola. Whawhelo ia tufo I le whatasi mai o le usoian Nikola ulu. Ia le fo I la ua whawhelo I mai, whawhtei tele lava niko, ma lol soifua manuia, I le ngata I lea, o le whatalo whātu I le sunga ia mako, wangu tuti a kako pau, talo whalava mako, ma lol soifua, whawhtei le whelo I mai. Ia o tūlanga ana, e le tawa iau na asa lo tātou whaamanuina o lo tātou tua. E le tautuli fo I na ia se I o tātou whaatali le taime masani ai tātou na whaia tātou whainga lotu. Ia a o lo tātou whiwhiwa ia po ngā whia pete a ngā I le whalo loa, I lau ta vale, ia po le nai tūtū e whailau peti I se tū o ngā sol whanua, ia ue te talo ina ia malo lau peti, ia te talo le atu ina ia awane pesia o le nātou mutumu, ia olo e numi ai ia wala foi ia le whawhiawhia ina foi o manatu ma mafofau ia ile na foi talonga ia pe omi foi le whang pinko ia wawa ese foi le whatino ina o pinko I nei ona po o le tau walu I se whare pinko foi le pe masani ai ia wa whaila mai lunga ia moni ai po o tātou iai tutono o malu o tātou ainga ia ai leanga e le o laung tasia pe a mai se whaaringa fo ilea aua tū te anga I atu I ngā tai laititi e leanga o inale tele elisia mo le whaamai mai whae tetea aua leanga I o le pitole I le whale o lole masango wo I langa o le ngai e a fo I a mai lapa ta inga o le nai tumu I nā sia mo le ai e le eisi tū whapena o lo iai ua so se vai panua lava ia tātou te maua I lava tūlanga whapena o le tātou whaitete lava o lo tātou whaitete lava ia o le mea tāua le nā ia e moni lava fo I nai ilo si o tātou atunu I Samoa ia e tate manatu lava ina ia tāo fiofia I pea I si le leile iai le o iai se a fianga o na I tangata lava ia sa ia tunu mamau ia o toi fo ia tu o tātou lau whanua ia peo I la tau nā lo
tau pole atu ia le manatu. Awa o le me moni lava ia na o atua o le tūlanga whaingatā o le vailusi ma le whaamai. Ia e le matu e tā o fiofia. Ia e tātou te talo pea ia le ngata o lo tātou lava ola I mea o lo tātou iai ia a o se o tātou o tunu i Samoa. Leo o te nei le tūlai 5 minute wha ia o le a whawhiwhia tu fo ia tātou au whai pese sui filoi wha anofongo fia I foi ia ma tu maluina ai whaingatā o lo whengai ma whinangalo I le nei vaenga o le aso. Mori atu pēr I o tō mauta malawa. Whawhiwhianga au whapese sui filoi nei vaenga o le tautua al siu whonga le tai whau I le taimi ua 7 minute te ai nei le tūlai 5. Whawhilo e tfoi le ngang whaararo le whatasmai o le awhionga ia tui whaasina fia whiangi I malo le soifua. After tele lava I le mafuta mai. Ia, manuia fia whianga fhoi e toinane fhoi o tūlanga e pe o na masane ai le tātou porkalame. O tūlanga fhoi o le tau I le nei aso. Ia, sa whailava fhoi ia no o le esenga I o le whinangalo pa ia o lo tātou tua. Ia male vaenga wha le tangata. E ui lava fhoi na
fausia e le poto ma le ata mai ua ta pena le leia le atua mō na tangata ina ia ma whai e ona wha upuina ma fuli mai i ngangana e pe ona malama ai tātou le maua lunga ma le mamana o vaenga o lana fōfuanga pa ia. E ana lai i me e iloa ma malama ai le whaitawina o le tau ma la savili ia o tūlanga e pe ona ia ele fisota inga o le matautia o le pai mai o ala savili malolosi e ona whaina ai mea o le natula ia ua mwhai uma ona tapena ia i whapena ele iloa ma le mae o le tangata e ala i masini ese ua waaia ia tūlanga o satelite whaonga ina e nisi atunu panduni fo ia e whana iai le ea ia a olo iai maneta whapenama ia ona whaau peo le vani monimo ia e fiso tai mai ma masini o lo ilalo le whanga ele e tal umai ai le winga o le tau. Ai e lama li taimi e pule ia le atua ia ana mea na whai. Ia na whaasala lau i tala o le tau i le amatanga o le nei vai aso. Ia o le amatua i lo loto ti munga i LA i le weekend. Amatatu le so. Ia o whea iai. E pule lama le atua. Malama mai le tai au e wha malu. Ia to ulu nai ua i le vaveao. Ia ona wha pia ale o manatu ia ua sao ale tala o le tau. Ai muli ane. Ia po le taimi o le tea o le iwa ua wha solo anga il se fulu. Ia o matua i langi le lei mātango fie fōlinga o le aso. Se ia o mai a ili nei vaenga o le ua tau nganga ifo le la. Ia e le o ia se isi vaenga e tau mateina i e pa usi na suatimu ili nei aso. Tūlanga na e tau mai a i tātou e pule au lava le tua i mea umana te whaia. Ia lo iei le pese whapena le tia maa. Tala noa mai ei le au whātu pese e le matau tia o le pule au le tua. Ia na mea na whai. E mise foi le whaasoa mai la o le alofa tu no le tua. Pe a wha, pe ti munga, ai au na o tātou sa ili iai. O whape i o na whai le tua ia me tau mai ilo na alofa ia tātou. Pe alau na o mai ia mea o sonora olona to sa pe a o vaenga umai. E tala noa mai e mea o le nā tula ia i tātou. Ina ia awani o tātou whaalanga luina. Leo fōfongia male matau tia o lo tātou tua. Tūlanga nā o le nei aso. Lea sa whailava o le amatua i ta tafe fo i a lia o le nei tala whātai o Long Beach. E pita iane le ai. Nā ni nai mata ua lava mai le vaveao se ia o ina malama. Ia lea ua fo ia il tūlanga e whina ngalo ia i le tua. Mōla na whanau ina ia aua. Ia ni whaalawelawe ina. Ia leanga e le e pi whapenalo tātou manatu. Anga le aile kimu ia whapenge ua lewa fo o ngai ngeisi vaenga lea. Masaniana se si mai. Ia e pe o tātou tua ia whapena ngā luenga o le fōfuanga ma mea na whai le tua. Ua mafuai ona le taunu ni whamoe ngā sa whengai manatu ma whaatali iai. Ia pita iane. Ia olo iai mea li lilo lo i tutonu o mea uma ia. Le lau tūlai mai le tami. Ia sifuru ma le 2 minute te ainei le tūlai 5. Ia ai tātou walo pea. Lea mea o le whai ungo whiau o le vai aso. Ia wane ngalo. Le pule au le atua i mea umana ia whaia. Ia la tau tātou fo se isia tātou pese. Ia wale ni vaenga o le tātou.
O le ane le tātou mea o le awhai. Ana le fia ai apu ale nei ta mai tai o Eva. Ia. Manu whapenei o tātou ola lava e le vaenga na ta pena ia i le atua le ulua i o oifo i lona fina ngalo o lo la pale whianga iai mo le tangata na ia whaia. Ia au le matao fio fia le fia paia to le nei teine o Eva i le mātango fio le apu na whaao so ina i le ngata ka ingo i le ngaka. Le ala e whai mai a whafo malana au whai pese longo ao le tiama. Ua le whaau tauta le tangata. A wā ana pū lea e Eva na loto. Se manu e le ngā waingo fie le tala wha ole a le ngata. Ia maoso ai la le fie tāu mawhai le mea ua whasaina e le atua. Io le nei a upu. O le teimi a lute ai. Popula mata. A vea o lua mātua. Se whaukala ai. E se le sua malie upu wha ole. Ia e talo whai. Ona ole le malama fo yo Eva. I le pale whianga iai o le atua. Ma lona mamalu sili ese. Ia. Ma iaisi nona malama i le mafua anga dan tuli ene ese inai lusi felo male. Fio anga pa ia o le atua. O le aso tau tau fima so whaamata ana whai le whailoa inga le i lalo le la au na whaasaina i loa ai le leima le leanga. A ua malama Eva whaamata e tau nuu le mai leima le tonga fiti a le ngata. Ale ti apolo. Ia e talo whai. E whai ama le leiloa. Ia. E a ia la e le whaau tauta pe o na pepese mai ele tiama. Ia. Le ua tori whaavi ai kākou, il kākou ola i le ngai vai kau o ngor koviki. Ia e whapena lama. Ai o le whaatasi mai o le sunga ia puava al fosio, talo wha puava. Ma lo so i fo Manuia. Tai whaatetele lama i le whaatasi mai. Tātou ono sa ia i le mea o tātou ia i le ni vai tau. Awai e te lea se mea tātou tele i loa. Pe ana whaapea le ai le oti. Ai o le manatu fo i ma le mafau i ai whaale a toa le si ufonga le tai au fau malana porkalame. Se manua ese fo i se isi ala e te pena ai tātou e le tua. Ai ina ua anga sala le o tātou rua i mātua. Ia, o na fuli lo le o le whina lo le tua. Le la ua whapene iai. Ai, ilo ua tele tonunga vai o lo iai. E pe e fōlinga mai o le vaenga lo na lua le o le plana lo tātou tua i le soifua na manua e o iai lana tangata na whai. A tono le vaenga le ua mafuai o na lata mai tele le atua ia i tātou. O e fo i o tali tonu ma wha atua tua ia i le atua. Ua lata fo i le atua. Awa ana o mai a i nei aso e tu mau le fina ngalo le nā ma le tapenanga le atua. Ia se manu e ia nisi to tu ngā fo i o le a tātou maua. Ia ana o le e tusa o le tala noa i tua o le pupuni ia le vaenga le nā. E le o iai lo tātou iloa. Ai o le tautō mā natu iai i mea e te tau na tutupu. Ia se manu e. O le a wai mai fo i la o le tupulanga ma le tupulanga i nao na po. Ia tātou manatua i tausanga o le tangata pito i matua i la lololangi. Ia. E matua i matautia.
e ofo. Ai, e paua o le tūlanga o tātou iaile. Ia ana ua le whautauta, ua le talipoloa inga, ua le tu māvaenga le tangata na whai. Ua le usiustai. Ia, o le tūlanga whaintāna o le ue i tātou. Ia o le ola tawivi. Le ola tawivi le isia o onga tā ua o lo i le whatamala leo a tamu ma eva. E le ngata la o lo o ngai le tala noa. I le tū whaelenganga. Tātou te tawivi ai ma tō tūnga whaau sosonga. A wā lo tū maupea le ngā luenga le nā le ti apolo na whaatino lama i le urua i tangata. E le mālolo e o mai ai le aso. Ai a tātou tawivi na i o tātou manu mālo i whaau sosonga ia. O nā o tātou lata lea i lo tātou tua. Ia, ma tau kerisiano ina moni ai tātou. Ia wae, o lea o tātou alala, o tātou o kerisiano. Ia e ese ale upo lo taulangi. Ia i fofonga ma talanoanga. Ese ale me o lo anga i el tamu taumaranga vale male mafaufau. Tūlanga whainga tāna o nei ona pō. Ia, mai le teimi umi sa Le Fai'oa i ei ma siu tau songa lea. Ia ua fia la le manatu o le ua toe i lunga o le Facebook. Talo whaelen. Malo o le soifua Manuia. Ia. Ai ona ua tau la lata e Manuia le tau mawhainga le, tau mawhai e nei impeach ia stoi ino Trump. Atono le ua tau furi whailo finangalo i toe la langa lau Facebook. Ia e Fai'oa ia tu langang whaalalo lo mafta mai. Ma lor soifua Manuia, ma lor folau. Ia Manuia ia tu langa fo il tātou maftanga au unanga le siufonga le tai au fau le ni aso. Manatu la i le upule na i le vaenga le na o iei o manatu il tā Fai'oa inga Helen vaene le whaafonga anga le atunu. Ia no fo ia le le mole meo le wa o le isi ala le meo o lo aliali mai ai le whaata waina pe tangata o tōtunga ma whaau sosonga. A waina ne i le anu iai i lanto o lo tapena ia mea. A le mea monia. O lanto le lava whaapaleina mea o whaau sosonga. O lanto whawhatu ai mea le moni ma umai mea vai e whaima mea maa losi. E alai le whaataunu ina o le loto ua tumu i whaau sosonga ne ti apolo e mafutai ma le ita, ma le ino i le tua oi. Ia e pe ona whinau ina i pea i le temukarasi. Ia o whese mea o le a ua malolo se toi ino Trump. Ia la whaau so tuale nei tau mawhainga ina ia impeach. Ia alo lafia i tuale ale melena. Ia ole mea foi le wha ia i foi ia Trump o le vave wha ilo mai ana fuafua ngā aluaru mamau. A wale si tautoi titi lai titi. Ia. Ona wha ila mai lole o lona manatu na ia toi tau mawhai mai le lua whelua wha. A wale mea monia. O le siale nā mea o lo lafi mai tua o le mea le whi mu whaloa i nei. Ia ai o le nganga fie ino o tātou toi mafuta helen, whaaftai. Ia ai mo le tupea ia whaafianga au whaipese a walo tō whi tātā pua i mo le whaafonga anga ia usi mai whaafonga le isia tātou peseleni.
E tūna I nei mulia I se tofa mamao O laua nganu ma laua ia O ataia O lau ele ele O lou tofile a mai le atua O Samoa mo Samoa E paamai I le tua Ele sua ko I se lolo I se popo e tasi Samoa lo ua tunu Ia tato tutu patasi E toto na masaa Olo na mano Na sali I lani O nai tua ana masoe I lea Awa se luma na I Ale mene o Samoa Liu liu o se topa I nau nau atu I lea Ai mai maua I le umenga O tapa avai Na pau mai I le tasi maononua E nai tua awa mamai Ma o tātou matua E poto lava o le tausai Ai se lana sui apa Tatalo pea I le atua Au ina mai no nanana E peni no le Pasifika Walau I loai O Samoa mo le atua E whaamae ai E le sua po I se lolo I se popo e tasi Samoa lo ua tunu Ia tato tutu patasi E toto na masaa Olo na malo Na tali I lani O nai tua ana masoe I lea Awa se luna na I E le sua po I se lolo I se popo e tasi Samoa lo ua tunu Ia tato tutu patasi E toto na masaa Olo na mano Na tali I lani O nai tua ana masoe I lea Awa se luna na I Whawhiwhianga matangofia sunga ia vili elu. E pe ona mori atu awa lau tu whita whafonga Samoa. Pa ia fwoi o le atunu o mafuta mai. Ia a o le neivaenga o le tautua o le siufonga o le tae fau le ua toe lua se fulmareiva minute o na tā leo o le tūlai ono. Ia ua ngase atu fwoi le Setu le pulea le soifuanga atoa ma le fofuanga ma meo tumuai ia I lau whanua ma ua excuse me la lafo mai fo I anta o le pongi sa ma le pouliuli
ai whawhiloa ia tuai le nganga whaaloalo ia mai o le tui manu a tu moe ale. Sau no whawhiloa i mai fo i mo le tuai le nganga whaaftai, ma lol soi fua manuia. Ia, ma lo fo i tamaitai la le lei o le tausala fia global. Ia i iau tau fo i whaiva masani le tātou maaftanga. Vai atu e whai to tasi asi au whaiva tapunu. Ia ma lol sa. Aftai le whawhia. O tūlanga e pe ona iai le nei vai tau. Ia me se fo i le wha so longa o le tambo enga fo o le nei e tunuu. Ina ua ta auto mai wa umalana whinga palota mo sona tai tau aveina le nei vai tau o le whinga malo. Ia e lo tūlanga one o me monia e le whaingo fie fo i se no fo inga fau o na tau whaavasenga ma tau fuafua ia la lato fo i taimi tūlai mai e vea ma tai o le atunu. E wia ina iai fo i lape ma tua inga e pe o na langona ai le sai fo i o le tele o le nei atunu. Excuse me. O le ulua i vai aswa le plestene fau o le nei atunu. Sa le tele lama sona leo i le temi o le whaatal noina fo ia o alo fo i le tauma whai mai o i tu e lua ina ia malo i le tofi. Pe ona iai le sui o le tem karasi, e le li ua tūla i mai le te minei, e whape foi ia le prestene sa no foia, le no foa i le whatau sanga taruai o le sui o le Republican. Whatalta nuanga la po le debate sa whianga ieima i la ua. E pe e whaale manino tele ai ni vaenga ya ngai ai e fuafuanga alu mamau a le prestene o ua malo mai nei ma se e atu i le fua o le tofi prestene. E wha leo mautino le leipo whiana ngai tonu iai le tautonga o na manatu le nā taimi a ngai le mata upu foi o lo o fina wa ia i le nei vai tau i le climate change. Ia, a wai e pia fōringa mai e sa vetu vai lua le manatu o tangata i anatala i anatali i fesili le nā taimi. Ar me moni ai le tuufa ta singa foio i la tu sa tau muli ia i mia me. E pia whape mai elo la tu whaamatalanga ma la tu mau ele i longa o na malosi le lei. E pita iana ina o tūla i mai. Ia, tūla i mai ai le ave e seina o tūlanga fo ina ta pena e le plestene ua mawai atu. Ia awa le tamau a inga o le nei atunu. E ala e fisota inga o paipa malolosi e sauari kesi. Mai no fuanga o lo o maua. Ia, e se fulu mone tasi afe le a whai o ila tau na lusi e inga luenga o malitamina nei. O tūlanga la nā o lo o whemu whaloa ia le va ai foi. Ia ila tau o lo o tūlimta ia pēa ia vaenga. Ia me se la foi e o lo o lango ina le tūla i mai o le Republican e tau ave le tofi o le prestene pe on tūla i mai e le li o Trump. Ma mea foi sa tāpuni e Trump i le nā mai taimi. E pe o lona
tau mawhai malosi lea ina ia toi whaafo i le tamau a inga o le ni ia tunu ui le mea sa ia i teimi o mawai. Ia ma ia ise whaasilinga fo i lona teimi le tūlai mai. Ia peta iani. O le aua whaiale me manatu ia le whainga malo fau. Ia ma ua moni ai lau fo i le tau mate mai o tangata i le teimi mua ai le umar whainga palota. O le isi vaenga o lo o langona i pea le sai o tangata i nei aso. Ona o le teimi mua. Sa le i malosi tele le vaenga o le tua oi e tua oi ai le atunu ule nei. Manisi atunu e whaasolo anga i le tu sifo i saute. Ia pila o le anga i le tua oi ai ma atunu ui o Spaniolo le au Mexico ma whaasolo atu i nai nu una o Guatemala. Ia ma nisi atunu ue o lo iai i le tu i saute. Ia e le whātausanga o Trump. E le i le wall lena pisa ia siali ia e whai ova ma le whāse lau wafe maila le mea ua o na whaatūlanga ma whausia ai le wall lea, le pāo le tuaoi. Ia ai e ova fo i ma le tolu se lau wafe maila le mea o lo tutoe e le i na whausia. Le lau o na saini le bleste ne faula e tau fiai. Whai o ia mea. O le vevesia i la i le whaamai i le newa i tau. Ia e leo popole a i tūlanga fo i o manatu o tangata i le whaamai. E pise i pauane tūlanga o lo popole i o la tūloto. Ina ia ise le lenga o le ni atunu. O le tūlanga la lena. Ia, e pi fōringa mai o maia le vaenga o le whaingatau na tinei al whaamai mo le nei atunu. Ia ona e leo toi pō se lilo i lau tō sila mai. Ia o lo maua i lunga o leo penga te whairangi. Ia solo te e fōi ma le tumu o tangata e te e ia i mea o lo whaatino nei. Ia le ngata o pūlenga fōi ma le whailonga lanu i le tele o nisi vaenga o le atunu nei. Ma fuain tupu nisi whaalabla. Ia a o le tūla i mai ina umar whainga pālota mai loai. Te lea se a whaina o le lea meo tonu na iailewe. Ia ua le popole i ala tangata i le pēsia i le whaama. A ia whaahali lama mea o i loato manatu. Ia malolatu waia. Ia e fina wina ai pea mea ua lailoa ma tauti ngai. E ala le whaatinoina o la lato palota. Ia a ua le leo na whai e sei unga. O le mafu angale na i se manatu vai. O le mwhai au na tautu i titia. E moni a ua iei fo i se manatu mai suenga. Ua pi fōringa mai ua tau i aise fesuia inga o whainu mera. O e ua afia mai ua maariri wai. Ia le manatua. Ia e pi fōringa mai o lotu maupea. Ona oisi la ia tūlanga o lo manino ia. Le mawhai na o se tūlanga sawa lo na whaaititia. Ia e pi fōringa mai a whai ua pa ma moni ua iai se suinga. Ia o lono winga o lai whai maari. Whawheloa ea tu il whatas mai o hana matautia, ma lolo soi fo Manuia. Ia le fo ila ua iei malana pese more manao. Ia atonu o te pena e lo tātou aiti, le maenga. Beautiful Woman by King Hamo. Ia, io e. E lenga te leo, o whawheloa ea tu ia seko pesa mino a fualo. Ia. O le vaiason se mai atu nei, ia.
toi o manatua le vaenga. Ia, toi tau mawhai atua ia I se anganga wha maulalo fo ile fautuaina. Ele ngata ele ia se a whaina I lo ma ua manatu mana tātou aiti ia pe wha peritania pe wha pe I lenga ngana o lo pese ai sa ufai pese. Ia ufai pese Samoa lama. Ia mai o tō whinangalo I tātou wa au fai pese au tātou wa tangata. Las wharailen te atu nei. Na alua luare por kalame pe a tōre Facebook. Ia ai lua ana I pese na masalomia na whaina il tātou por kalame il naso. Ia ono pese ua leva o le pese whaapalangi. Ia o le isi pese mo ia e whaapalangi. Ia le awhai pese si paniolo la tu pese ina. Ia tonu o tūlanga na arua lua poloka mai o le Facebook le lungo le tātou polkalami. Ia na mafua e ona toi whaawau, whaalua. E la matua ia maranganga whaalualo. Ia mana ia la le pese lewa mai ohana. Ia pe whaapalangi a pea. Ia au pese a o lo pe pese ina na iu tātou tangata. Ia ai toi tārsanga toi ai le ngā vaenga ona tātou mafutanga ma tūlanga pe ona iai. Ia le foi lawa mai le pese mo le mana o fia. Ia tono le a tapena e lo tātou iti. O le whapea mai, whamole a pe maua le pese a le tama pese o ke mga o iai. Ia whaleo maua le ia tūlapo o le tama pese fia whamole. Ia ai usi mai lolan whafonga o hana, ia tenane fo i o la mafuta, ia o le pese le neina e talsangaina. You have to be. Why not go to school where remote learning can be as remote as you want? Even though I give my wife a hard time, I always give a big giant hard time. Beautiful woman. Beautiful girl. Beautiful woman. Beautiful girl. Beautiful woman. Beautiful girl. Beautiful woman. Beautiful Will girl. drive you crazy. I've been looking for ways to move ways. Beautiful woman. Beautiful woman. I've been looking for ways to move ways. Beautiful woman. Will drive you crazy. So crazy right now. It's the one and only Cut Man Crew. 6, 5, 1. She's such a beautiful woman, and she has so many other men. And when she goes to the marketplace, she'll leave all dirt at home. Oh,
malo le sau noa, malo le sa. Ia te utou ta mai tai la le leo le tau sala fifia klopo. Malo le fa fifia. Lea ua tula i mai to es forma le lua me inu te ona tā leo le tula e ono. Ia. Pea ona toe amatu se fa fesili fia fa mole. Ia ile tūlanga o le tamapese lena e mole mana o mai ai. Ia fai po e fa fongaina. Ia o le aso i lola ma le pese na tal sangaina e losa. Ia mole atuai o na lo faanga mo le tumaita ia hele na lo ulunga ono. Ia i lona toe mafuta mai i lo tātou porkalamenei. Ia usi mai lola ia il fa fonga. Samoa o sau se o tatala le leo na motu o le pawa e malama o ngai olo uingo a fa apea lo na mafuanga atolu e fai malu I o se tasi I le nei o te upea I lo uanganga amatanga o le pisingisimo se la asanga o loa male fale ae tau fie matai manatsu I le malosi langona I le vai Tina ole olanga Samoa utele fatufua o setala Polonga e tau mawhaie a tina nau ia maua selunga nai a tali I le anga leunga lea I se ono sai Tau sanga fea ngai pea mawhai nguta Nono fo I malono uta Wa pei I tau se panguta Salafi avea I solo molia I le tula fono Fai mai e tafi ese ita o fanue umi e sa olo Nati inga uta ole puiai E langona ole fefe a o Yesu na ia tai Tasi va malu I va mapu I maota o tau pau Ai amata le tanu finau ina ia mautu Tina ole olanga Samoa utele fatufua o setala Polonga e tau mawhaie a tina nau ia maua selunga nai a tali I leanga lea I se ono sai
se tala Polonga e tau mawhaia tina e Nau nau ia maua selu manai Ai tali i le anga leauna Lea i se onu sai Mapu mai tinga o le olanga Samoa utele fatufua o se tala Polonga e tau mawhaia tina e Nau nau ia maua selu manai Ai tali i le anga leanga Lea i se onu sai Tūlai mai tātou temi te 5 minute o na tāne o le tūlai ono. Whawhelo e atua i le whaaloalo, i le whatisimai o le whionga ia mano, Paulo Whano, o lo o whatisimai i le whoi la u sau noa whawhelo i mai, mo le tuele ngang whawhtai maa loto i Manuia, whawhtai tele lava mo sau noanga e whawhelo i mai elini o unanga. E langa te lea ia o le wha tālofa ma le wha whilo ia tu ia reisa wha ia, ma rol soi fua Manuia reisa, ia, wha aftai fo i mo le wha whilo i mai. O lo o a ngā i pēa ta mai tai o le tausala whiawhia klopo ia lātou wha whiawhianga i pi o na iai. Ia re fu wala lau mai, e wha whiawhia ama, a mai e ma tūlanga wha rupilo pēina. Ya, wala lau mai foi pōko ia si motu, tālo whai. Pipi i mau pēa i le waa. O le ngō le pese, pe o le tangasanga ina e loi mata. Ia, e lua isi a tātou pese ia le i whaatino atua. I o le pese a tamaita i a puapa ar fosio ia ma le pese a fia so se ko inga pese lava o lo mana iai ia se o tatu fa longo atu la ia soso ma le urpo ia po a fo ini la ua muru nga bebe ia o lo fenga ia le ni soso ea la upele e ui so una watu ai wa suia ato so mafa sili ai lo fo Waia tala, sa se whaia vauru po ole tawai. Oka oka, tai fia tangata lau joina. Wa kinga lo uloko, i upu alo kama sunga soso. Wa kau vave la ikiki a le fia poko. Wa o mawaku mala o mimika. Ia usikai lima o fika Kanga suka kanga laisa male kanga masima Ele i maulele ila ungofo E tai aloa ila ufa alongo Soso ea o ai ea lea ulupo Malonga ofu ai kokoso La po a oka ai se lololo Se sele mai a se kafa si manga wawa o Fia kofo Keulelei lau ngofo Ma whaakilia mai lau whaalongo Ole ai ngalengei e ai a maha kouku la fongo So o se kama ua fia mau paolo Mga ois uafa fingela ki ngongofo Mo so sila fia E sa se fai a vaulupo A e alofa la i le makama Koe fo i ma ave au a kingikanga Ai ukupa e lo umalai sa suka ma fala o maka Auange i fai mai sau kalasan Hukumahila la ufanga
Ua kakauloa o ngā e whafo ma le mawhala. Koe fo I le ulu po o ma le kinga o lo uloko. Wa le kalia o umanga o ngā le fia whai o e māku kaukonga. A o upu fo inga kali mai ai. Wa kau o so ai lau uwhe ai. Wa kau mawhai lau kanga e wha apalo palo mai. E leka make lava winga o leka ngā kapala ai. Mai lo ukua ai koe vao mai mai le se fulolua. Ma wala au mai o e o le sifi o le vao makua. Nga oula a ele ai se kala. Ai ua kongu ngei I lo ua nganga. Koia inga ka kefe kawi I le kahulanga. E ngā kalava oe I le kou whale whaali ai lo malo vale. Ai a e la ai a pia, pei oe se wha vale vale. A le ua lo ma isua I le kaulanga. E ke le ika peke fia kamaleanga. Paulau palalu oe me siliwa pale ma I o lau kama. Paulava la ukoe upu ia o e soso. Whaangaloa o I lo loko. O le afo I le hulupo. Ai musu musu I lau koia inga. O oe le ngā wakau lau lima. O pinge le ngā. O laka ua feo feo a inga. A whangau mai se ulu ko o whaingoa I a ita. O la o mea lo whangasunga I lau koia inga. O kongi ai ka ngā laisa suka makahanga masima. Ia, o le nasa au tō whaafonga mai. Ia, e le pese fo ina talo sangaina e te maitai a puawa al fosio. Ia o whatunga e pe o nei ai fo I nei o na pō. Ma tango fie fo I le tau mawhai mai e nai e fo I ano le atunu. Lua minu te te nei le tūlai ono. Ia o le a tau mawhai atu le isi a tātou pese mone mana o lea. Ia, se I whaatope tope atu pese ia ua be off-site la tō whio soi mai. Ia ona whaua wailea o tātou porkalame pe on fofoi na smel whaafonga le isi pese. La uo Ua la ngona lo usamo Ia ua miuna whai Wha mole mole wha mangalo mai La uo Le maua o se malolo Ua le mai Nei matai le fia vai
ta wa tali itinga Awa wa ia te pea ma momoni atu o walau tu whaafonga anga Samoa pe senga au whai pese o loo mōni mana o ma iai nisi fo o le tātou au mafuta ele nei pō tūlai mai le tātou taimi fitu minute o te aine le tūlai ono ia o le a so o ilo marisi ia o le la ua longo ina mai me se ia o le atatu la le pese le e tau na tali fai tau ai le mana o mia mai le tamai ta i o fia so se tama pese lava ia tatu mo ia o se mai la ia o ia o mai ala fia ia o le pe ia o le tamai ta ia o hana nana talo sanga mai ia o se mai la fa fonga o le pese le la luatu Suasua
tango fia foi natu foi ma le aunga o le foi pese pe on tal sangaina el tamaita ya o hana matautia ia vai ole tu manua. I'm sorry o hana ia o le pese le nei tal sangaina e raisa faia ia masalo i se me o mele el tamaita ia usi mai lan fafa. Le matina se susu mai
Pese na tal sanga ina raisa whaia. Ia le ngasa au tō whaafonga mai ai. Ia tono whaamuri ina whaut whinangalo na whatua. O leo tūla i mali tātu te misifuru ma le vanu minute te ainei le tūla e ono. Whaafei loa e atu whoi le whaatismai o le whianga ia o nosi. Tāna whanawa i moni le leia. Ia a o le nganga whaafitai. Ona ua maua whoi le neia vanua tātou te toi mafutai o nosi. Ia whaafitai tele lava le whaabnoa ina mai o le teimi ai. Ia ai whaafitai tele lava i le whaafei loa i mai. O le pese le nei na tālusanga ina e losa. Ia e ui lava ina o male maua le pese fo ina autu iai le manatu. Mane manao. Ia ai atonu lava o le atari whitaui le manao ma tūlanga e pi ona o le atapena atua i le pese le nei. Ia mai le ali pese lava le na e momo o mai iai usi mai le whaafong. Matamine ami mai lei e saute Wella i e ui ae o tu felenite Ongo mai o hange ano erile O pehe ange mai Pasau nei he hala tau wha Amerika lahi mo ono wholaua Ono e a whakalata mai ke te kita Ki te noa maupe si i fungasia Ia, o leo tūla i mai tātou temi lua se furu mani tolu minute te ei nei le tūla e ono. Ia, o le masina le nei. E iai, pi ona masani ai.
E pe ua whaelonga ina le o ngā tutonu o le masina le nei o Februari. E wha manatu ina i vai panua ese o le lalolangi. E te nane lamba i Europa. Ia i le kontineta fo'i ma le atunuu na mapuna mai ai le nei mea o le Valentine's Day. E fōringa mai lai tala wha mau le atu Europa ia ai mise o le atunu o Roma. Na tupunga mai ai le nei festival po o le nei aso wha manatu. Wo tātou wha manatu ina. E fōringa mai na o lātou wha manatu ina lamba i le aso sfulma le 5 o le masina o Februari. Ia le pe e fōringa ua se'ela i titi mai lumba ia i le nei vai tau. E o mai ai le nei sentuli lua sfulma le tasi. E pisa tupunga mai le whamanatu ina e loma i le sene tuli tolu o lona winga. Ua au tausanga ma tele ia sentuli e vai le afuanga o le nei festival e whaingoa ina e Roma ma le atu Europa. Ia ma le nei vai tau. Ai e tele a wha maunga loma i le afuanga o le aso le nei. O ta ua le Valentine's Day. E wha pēr o le ingoa lea o le saint, o le sangato, e pe on wha Samoa ina i le kalesia katoliko. O le ingoa lea o le saint na amataina, maafuaina le nei aso, ona o ni tūlanga e a tangia mai ai le alofa. E whaapea le tala o na pō o tūlai mai le malo Roma i lalo le taita inga le tangata ingo i a Claudius po o Kalautia. Sa tele lava ina iana polo inga i tamatala vou taule lea o le malo Roma. Ina ia ofi tu tonu o le militeli po le vanga au o le malo Roma. Ona iailon tel tonunga. E sili atu le malo losi o li o taule lea e le i whai a vā pe whai tai to lua. Nai lo i la tau ua whai tai to lua. O le isi fo i la vaenga nā ngai i aipu lenga ale emperoa lava le nei o Kalautia. E pe e fōringa mai na ave wha malo si nai ali i tala vau malo losi ua wha ai poipo ma whai o nātou te tōlua. E atangia mai lana te iai i ale sangato le nei po o Saint Valentine. Mai ua iai na whare pui nai i Saint Valentine. A le tūlanga la le nā, e pe ua mate ia i le emperoa le nei. Ia le usita ia e tama tala vou. Sa le ia ini o lātou manatu o le teimi le whai ini o lātou a inga po ni teito lua. Ia maulua ne ai le awa onga Valentine's. Ia mai ua ia ina te ia ua vai atu ia le teita ile nei o Roma. Ua tele whai poiponga taule le ile nā vai tau. Nai ua ia ina maa ua runga fo ile fiwa o le teita i o Roma. Ma whasi o tia ai le tōtelo i lātou. Ai peila ua waulu fale i loto tangata. Le tā ua o le tau mawhainga fo i le sangato le nei. Ma tā o laola ia i o loto manatu. Na maa fua o na whaafale puipuina. Ma nai ulawa ina whasi o tia le sangato le nei. Ona o lona tau mawhai e whaapupula ia le alofa i le vāo o tamatala vau ina ia whaini o lātou teito lua, mālo lofa i ai. E pe ia ona whai atu le whaamatalanga, e tele ia isi whaamatalanga, a wā o loo maua umailunga o le upenga te whailangi, ia e tango nei a koko po le ale history o le Valentine's Day.
ia e te maua ia, whamatalanga i o te taratala noa atu ai. O lesi whamatalanga i whapea. Ina ua whaapale pui ina ia Saint Valentine. Sa telea ina watu tangata ua ulu whale fo i ai le tā ua o onga Saint Valentine. Maasi le whare pui. E iai la ia le te mai taitala vou sa i lalo le pālisi a le a Saint Valentine. E pe ua whaisoa mau maana ngā luenga le alue asi ia le sangatu i tutono le whale pui. O inai pe fōlinga mai ina te iawa o kometi ane o la loto le alofa o le tasi. Na oa ina o le teime e whaasala ina ai a sangato Valentine i le oti. O na ia tusi lo le o le tusi. Ia atonu o se tusi wha maa vai i siana wō ta mai ta i lea pe ua ulu fale i eilo na alofa wa ulu fo i le loto o le sangato lo na le alofa o le ta mai ta. Ia na tusi lo le i o le tusi wha maa vai ma se tusi a ua lofa. Ia ua salalau le tala i Roma. Ia ma a aitua o iai. E pe o inana fua mai ai o na wha manatu le mele nei. E wha apea le tala o le AD lua fitu o na fua ai o lona winga ua lewa. A fua la i taimi o sentuli o na tātou manatu le antono e moni le taltonunga le na Roma o le sentuli tolu. Taluna fofo le lalolangi na amata tupunga mai ai. Saulama se i o mai ai nei aso i tātou. Le a ua tātou whaamanatuina. Ia, e pei o se tau mawhai atu le nā le si uwhanga o le tai o whaumalana au nanga. E tau whaapupula le maenga. Ai o le atoanga o lo tātou suasue. O lo o le upenga te whailangi. Ia, o nai mauna e tolu ua mawhai o na tapena i le nei taimi e le porkalame al sa afia le Fai'oa i le au nanga le si uwhanga o le tai o whau. Ia ai o te manatu o lo iai fo inisi tala. Ai tupunga mai a i le tangata le nei o le au nā le atua, o le saints, o le sangato, ale e kāse le sia kātoriko. E pe ia o na o tātou manatu i le nei vā i tau, a tono o mea tupunga umātua i nei Amerika. Ale fo ila ua tātou wa o ina i le nei afiafi, e le ai o Europa e sa wai le tele o mea. A tātou manatu i le aso whaafitai, ia a tātou manatu i le aso te volo o lo whaamawhaina i le nei atunu, a le Halloween Day, ia le fo ila ua tātou wa o ina le Valentine's Day, e tupunga mai ai Europa. Ia, e moni ai, le anga a sautala o mea ia, e mai ana mua lava, a tātou fuala ia i le taimi o le nei atunu uma le nei malo, ia le ai e fau lava. Ai awa la una li lifa ma tā mau i o tātou manatu. Ia, mea moni a na tutupu mai i ele moni e a fua mai ai a tali tonunga o tātou muli ta i ei nei o naso. Ia ona ni pine wha mau ma ni langi soi fua e maua mai ai. O le astonu ale nei na mafuta i ma siu ainga i alosa. So sfulman tolu o Februari, tau sanga e lua fesfulman tasin ma futai. Ia, o le aso antai au le Valentine's Day ale nei atunu, ia na ua Valentine, ia nisi atunu o lo lantu whaamanatuina. Ia, o le pesele nei, ia e moli atuai na ia ua lo whaanga, ma whaamanuia atuai le Valentine's Day. Ia, e mise fo le tai anniversary losa. E wia ono se pese whaaleanganga. Ia a lo a fifi e le alofa. I upu uma o le pese. Ina ia ofo ina atu o tātou wola. Aunga vale. Tātou te au na i le atua. E ala i mea umalama o lo tātou tino. E whaali ai lo tātou alofa i le atua. Ia ina ia whaonga ina i tātou. I so se wheau e na te filifili ina i tātou. Ia o le pesele ne u te awa lo whātua i mo e lo sa il tā Valentine Day. Ia i tēnane wha o il tā anniversary. Simon whawhong.
o leo ua tūlai mai le tātou teimi to e lua se fulu ma le lua minute. Tā leo le tūlai whetu. Whawhiloa ima whatalofa atu i le sunga ia le la au pi yo rambo. O lo o mafuta mai talofa lava le la au, ma lo soi fua manuia. Ia, e lenga te leo le whawhiloa ia tu fo i le fionga i le fale fio ali i le fionga ia te o matavui, Percy, o lo o mafuta mai, whawhitele lama hai chief te o matavui, e tu sai fo i o le whaavanoa ina mai o teimi tāhua. Tātou mafuta i fo i uia ina. Te o matavui Filippo le lua. Ia, mafuta mai i New Zealand. Tālo whalava. Mālo soi fo manuia i Jeff Filippo. Te o matavui. Whaafutai fo i whaamanuianga e pe ona e tule i sa unua i ai. Mō le ni a inga whaafutai. Ilenga te lea, ia o le whaatas mai o le whionga le la aun fausia, tanu wasa na mula uru o ke sene se iuli tālo whalava. Mā lol soifua, whaaftai tele lama i le mafuta mai. Ilenga te lea o le anganga whaaftai, ia e mole atu, ia te utou o wō i lunga o le ni au unanga, whale tua matausi. Ia e te nane foi o utou o tausala o le ni au unanga, e to sai o whaamanuianga, ia e pei on moli mai, ia mole nei a inga whaatau maa, whaaftei tele lama, la ule whaamalau atu, tau suafa, ia a o tau uma lama o tau sala la lili uma, ia o le nei o unanga, e pei on o tau mai e whaamanuianga mo e maua whaaftei. Ia malo o hana o wika whiolai. Ia e sea ia le atama mai fo i o toi ina o le motu whai mea mawhai lea o lo tātua tunu. E whawhatu ia wanga ngana whapena e whaalia i fo i lo lātu o lofa. E talo sia o se upumoni e se toi ina. Ai ele manatu. A kongo o sawa upu ngā whaku o hana. Ia maua oe i oe. Malo whaftai. Ma ngai ale upu. Amu ia o kou ngā eko ki whaia ngā mea. Whai mai fo le tala le isi toi a ina. O te lei lopo o whesa wai. Po le mesau i apolima. Pesau i manono. Po uporu. Po manua. Po savai. Ia po to tuila fo po nga fe lava e fa pea ia le wangalo le ba lu o manatu i le faingo o la fa matalanga ia ele ia le o mayo le oti ia o lo tato fa ia ma fie fa ia mea ia le fai mala o hana tan manono le o le ngu la o papalolo o le ngu o mama papalolo ai faftai tele lava le sua faftai fo i lo tuanga fa tamali ia pe ono tato mafuta i le ai pe i le taimi ma le taimi o le aso ma lo le sau noa ia ma lo fo i le sa ia tenane fo i o auto suanga ia e uma fia ia ma pu pea ele se mea umine nei fai tula ia e uma angela kakala ia la te fai tula o ka fiu i le mea kaukala ai ese la le fa mole manava o le mele o le tautala ia le fai mea reisa o le toi ina sa anapu ia ona i unu uma atonu e sa aftai e fa felo e atu e le fatasi mai o fia ngā foa ia e fai mai fia ia e sau mai mangongo ia atonu masalo ape e monia utou ia ona yo nu mai e to te sau no mai ai fa felo e tu fat mai o stasi fe o mai ni o nanga le fionga le suafa ia te pa au le la tau le fionga ia peita wilili e foi la ua felo i mai ia whaaftai la o lea o mau atu tā tonu ala se furu ma le lua i Brisbane
e pe ona a fio ma papa au ele fionga a pe whaftai pe o le nai manuia ia le soifua ia ai te nane fo i o le pa i le whalitua ma le no whaalo i te nane o le ainga tātou mafuta fo i ala i le tautua whaawau o le si ufonga le tai au fau i lungo ngalu ma pea o le ea ia o tātou whemori mau ina i aleang le leima le lofa le tu la fo i o i tātou i le tātou tua ia le nae mau lunga i pea lau ino le masina i nā ola le nei au nanga ia o le vavai atu fo i la foe ia e le nei taimi i le toe se fulu ma le ono ai minute tale tu la fitu o se tātou pese le nei ia e whawhiawhia i fo i tātou i le nei vaenga o le fiawhi. Ai o te le wha angaloina, o la upele tusi
matangi le lalolangi wa fe fuli fuli ai talu ai o hele tama itai ma oele I maua e na I te ine matama le masina e wapa ai ai lunga o maunga ai no foa ui tutu ila yo uma whauwhawa ai o tele whaangaloina o la upele tusi mai Amerika o le lao Samoa e pupula mai e ato ato Whawhiawhianga o whepe suwhiloi. Ia, e tau mamai ai fo I ma le sunga ia puawa al fosio. Ia, o lo whiangai mga luenga I le nivaenga o le aso. Ia, whawhtai tele a puawa e tu sai fo I o taimi fo I na tātou mafuta ai. Ia, ai ia manu te reina, taimi o tutoe I le whiangai ai mga luenga I le ne iaso whawhtai le whatasimai manuia whi au tau whamai o lo a whiangai ai. Ia, o le aso o ilona ma le pese na mole mana o mai o hana matautia. E mo mole o tuaio na alo whaanga mo tina, ia manai o na uso, o wo mafoi a wale le nei aso Valentine. Ia, e pei o na iai le nei tausanga. Ia, o lo whaafonga mai wo uma le tamaita ia o hana matautia ia ai te nane foi o tina uma o lo tātou atunuu ia tina whaaulioli ma tina whatever na oli ia ma tina whatoa olioli ia o I lato umana o lo la bea I lo whaanga ia al tamaita ia o hana matautia. Ia, o le pese mai a mauto tasi, ia, o si mai lo ia I le whaafong. How you sit, touch it,
te lea manatu e tutupu mai o tātou loto. E fua fo'i I vaenga o lo o anga I ai whātunga o whaipese. Ia. Ona o whātunga nei e pei e susua marololo I le fo'i ali I pese o lo tātou atunu. Ia. E le mawhai e ala o na o tātou ave e se ina le manatu e mana ia whātunga mau I mō meo o love songs. E le fo'i laua liliu e whaise vi I mō nisi fo'i o whaala pe ona lau sira fia le vi I lea. Ia. E toi a o aso uma tātou maua le leo mau tō tasi. Ia I tūlanga e whata lolo I ai ma whiawhia I elpa I o le vāenga whauwhai le whatoutua sa mo o tasi. Ia. Ai e maalie le isi mau na o maua ana nei. No whanawhaima o matamata I vāenga te tasi o le te pena ina o ia. No toi oso atuale I lungo le Facebook I se taimi o leo auli. Se I o matamata lai titi po o ai o mawai la ia le se mau e se fo ilona malie ai tu atupe ina po le sautou finangalo iai e fai mai le langona o le tangata le ala o te leta uolo na suafa o le asoale nei o le Valentine's Day e fa apitoa moro tamaitai e le fai ainga e le o toi au ngā mō I lātou e tu sa po le alo la ititi ai a fai o fai lo to lua ma o e fai poipo fa tali o mo le asautina ia e mau ese a wa pe o le na o tal noa tu I fa matalanga ma le history o le Valentine's Day e pe o na fua mai ai loma ia e pei o e tau tatai I ai le manatu lea na o whaamtala ina atu nei. O le asoale nei o le Valentine's Day e whaapitoa mo teini tala wau e le whai a inga. O la whato a tau fale I ai le langona whaata maitai I le waai I se tamatani. O nā fuafua le o langona ia ma whaosofia le manao. Ia, ai, o le siu la o le maulea. Mo o tō umata mai tai o whai ainga. Pe talavou, pe whiololo, pe ua le ale tūlanga o iai. Whakarikari o kou e alo kou aso. O le aso sa o tina. Ia. E pe e, o le matau atu. E langolango ina e ohana. O lo whape mai e moni le leile nā mau. Nā o le au sinkles o lai Fai'oa. Ia. I oe. Ai manatu foila. E pei o le mau mua no amatua ai. Le mafua anga. O le ae o le manatu o le sangato. Ona e pei ua whaamalo sia e le emperoa tamatane talavou uma o le atunu ma le malo Roma ina ia awai le militeli ia atonu pe saofo ia o le winga o le mea o le fetongia inga o langona ma manatu ia tutupo ai fo ia isi langona ma manatu fou ia matatu toto e ai winga o mea ia malo le sua ia whaftai le whenangalo fo e pe ona whaalia ia e le isi meo le vāo ai ki fuki uru marikako au siva e whawhelua e atu le whatasmai o le whatarenga ia whiaui vi taua toa lima all the way from American Samoa
O le se li poti mai fiaui ua anga i ainga i la tau na quarantine i le malanga whatoa momoli e tuai o tātou tangata o koe kiki a kausanga a ko o wha aunu ua i nei ia mawhetawhea i solo ai. Ia ia le manatu ai ua toi fo i fia i ainga. Ai whafte tele a i lau tō wha fiaui e tu sai fo il saunuanga wha wheloa i mai ma ngana whatelai e pe o na maa atu ia wha wheloa e tu fo i le ngang wha aloalo tālo whanama maa lo soi fo Manuia o tātou porkalame o le sa awhi le Fai'oa i le awhia while nei. Walua le amata mai a le asonga fua. Ia na whea ngai fo i manai puapuanga la i titi o le tino i le aso lua. Solo mai le aso lulu, ma le aso ananafi. E pei e te taia umai fofonga o te langolango ina ai e le ai se senga o le upu nafa ma le upu ngafa le anga e le ai i e taipe ia o te whatu saina ia u ia ma nisi manatu o te whatala noa ina ai le mata upu e taipe ia o le matai fo i le isana tautua po se matai e le ai ni tua maota e tua i ai ni ona ele i tua maota ua ave umai le malo. Ia, whawhailoa e atu le ngang whaaloalo ia Sinta Stanley o lo mafuta mai. O le whapea mai ia Sinta Stanley. Le ai lava se Valentine i Samoa. Mea ngei su e kupe ale a white. Le isi lea mauta ua. Moni le leia. Wai pe fōringa wa lao na whaasafua nga inisia tunu sa le masani ai i ia aso. Ona o le au whai pisinisi. Ia wale na o le au papa e fo ila ia Sinta. A wai a tātou mawhau i ai inisi fo i aso. Aso tama, aso tina. Ia, o te manatua aso ia. A o whealua i maile e New Zealand i nei. O isi lia tangata wheoa i mai Amerika nei. O le au whai pisinisi. Na o mailea whai atu lato whaataunga te tele lama i swap meets i nei le nei atunu. E tasi se whaaputunga miti afu. E se furu tā la ai o atu i Samoa. Tu waile tau se furu lima tā la le pa u maalualuanga i lunga. Ia mautupe ai fo i o tātou tangata. Ia whaatase la ma le au saina na o ta pēa i o le maalosi o le whai pisinisia na i o tātou tangata. Ai tūla i mai lātou. Ia. O tūlanga na. Ai moni lele ia o te langolango ina le. E peina na tau a matau na tau manua i lunga le Valentine's Day. On a o soifua si ali i o morio o su meo. O whaiana por kalame le FM. Ia. E pe o inana a mata tau manua e ai lunga. Ia, o tele o mailua i nei aso. E whafte tele a ia Sinta e tusai o le finangalo e pe ona whaalia. O le ua whape mai whtalainga a vitawa. Ua maea i le asolua o le vai. E maea i le vai asolua o le vai asofau. Ia. O lona winga lai a toa i le asolua. Ia. Toe whaaso. Aso toa nai. Aso sa. Aso ngafua. Ia. Au lia lo le asolua. Ia. E ia lo manatu. Ia tele mai loa i autou i Amerika Samoa li fiaui. Po ia le anga fo i le masani ai mātou i sifo i uporu. Masawai. E tau nu ulo se malanga ia wha maa umai lo le usu o le nu.
ia tono a whapea i eini nā i o fio anga o tū mawai tū malea anga le tātou tunu. Ia tono le a whaatino fo i lai lea aso pe a whapea o le a te tala i tua le pa ia fo o le tātou tunu. Ia sa whaanofo i sea ona ua tai a toa le tausanga o tāo fia i nei Amerika mhawa. Ia whaftai a fia ui tu sai fo i o le langolango mai le tātou porkalame. Nikola ulu te whaamali atu tif ua au lawe tala au e saunua atonu ai fo i ua tau ma ua se tala le ma alofia ma le whale tonu mai se o tātou usoa moto o fiti o lau facility ai se a ua mawe oso ai le tātou PM ma whape atu sifi mai loa le USP i Samoa a ua sauni Samoa po ua loto ngatasi fo i tangata Samoa whaale tala whea ngai lea fia tā ua whai atu ai fo so ia whaaftai Niko ia ua maa ua i lunga o le news le vaenga e whatalo whātu i whatas mai o tamaitai a peo o lo mafuta mai le ni vaenga o le au nanga o le siufonga o le tai fau ai mō whina ngalo e pe o na whaalia o le e peila o na tau mawhai atu ai ia se mai inga fo i o le porkalame le whina ngalo i a sinta ia e te nane fo i ia tūlanga ia pe o na tau mawhai mai ei Nikola ulu o lo manatu i langa o le ua maa ua fo i le news lea mai le tātua tunu o te le malama la pe sa i se mea fau na tupu i fiti na tau a fia ile se tūlanga malu pui o le Universite o le Vasa Pasifika i saute o lo i fiti ia ai le vai atuala i lo tātua tunu ia ele mai loa i ai po le atonu le tūlanga ua mafua o na mametali lo tātou palemia e mana ia foi si mata upu le Niko e pe ona e taua o tele mai loa i le fionga le whaatonu po ua ia maua lea vaenga na foi sona ia fina ngalo i ai ma le loa o le tātou au mafuta. Ai peia ona mātou wina, i nei ona pō Niko. E peia ona sāu noa i ai le sunga i la au le male atoa, i nisi o taimi. Ua la le upo la au le no mana tua nei a ua toe mātafi atu. E fōlinga e whaapea ua one party state lava i le atunu. Ia. A whaila ua sāu noa whapea nā lo tātu tai. E sāu ama i nā i loo i loa. Le anga o le ae, e mo ia e misi i le mātau atu i taurumanga o le whianga iai o le pāle mene o le atunu umalana whanutanga i le newa i tau whaai ui o le paia inga. Ia tūlanga e pi ona iai. Ia le i whatala no ina i tono le whono lea le vaenga. Ia a o le lipoti la mai a autanga vaia. O saunuanga nā le tātou tai. Le pare mia o le atunu. Ia. Ai
o fea o whai e le tātou university. Fesili te tele ai te tau ona o tātou tui nai le tūlanga le nā. O iai ea ni atu nu te tele o le lalolangi o a mana ia ina lo tātou university. E fua ini tangata i alo mawhanau a le atu nu ua whaai uina lātou tau mawhai le tātou university. Ai mauai ni o lātou tikeri. O ani tu ai ngā whaai longa o iai. O alo iai, ia, e pe ia o nuu taula la tātou ia i tātou o New Zealand ma Australia. Po o alo iai ina. O le winga o lo apa i le tūlanga lea. O le ale mea o le apa i fua i le USB pe a whai ufa le tonu fiti. Ia, ai le whai i maualunga ma teleni tūlanga e maualunga e ausia e lo tātou university. Po ua mauai ni doctors mani professor. Ai ua fia foi ni atu nuu ua ausia e le maualunga o MA ia po PA foi al tātou atu nuu mai ona wha uina ma ia afua foi la i wha lavi na tutupu i fiti e pei o le tūlanga le nana ave wha amalo si na i le militeli po le pūlenga wha fita a fiti ia ta inga o le whainga malo a fiti ia se i whono le forum ia a whai ai te tonu ai o lo tātou atunu. Ia e te tau ana ba ai ma e lo tātou lo toi whale au aonga. O le nā ua lewa na iei lisi e whātū nei le papa i ngala ma le universite o lo tātou atunu. A ua loa ao na iei le la o le universite al Pasifika i saute i lo tātou atunu. I nai ala fua i mea tau o mata upu wha toanga. Ia, ai pi o se manatu wha nati le nā o le si ufonga o le tai au fau manan por kalame o le sa afia le Fai'oa. Ia, ai o le ava vai foi o le tātou maftanga. Ia, i le pesel nena talusanga ina e tumaitai olosa. La tanganga na imo watu
Mātango fia fo i le whaafifianga al sunga ia Felice Mikaeli. Ia e se whaeale au wala e whaasasau mai ele tau mui a Felice ia. Ai o anga i o le fo i tamali o le atunu i ana whatunga. E a mai i se awala malie a le mea monia o le matua i te lea o le sona ma le fe au tāua le nai momoli mai Felice. Ia, le anga ua to tele nau a i lātou e whai mai ua ngalo a lātou whasamoa. O maka i uofoa. Ke o mo i ingi a i e tūranga. O leo ua tūla mai 4 minute te aine le tūla fitu. O le whina ngalo o le whitalenga a whiaui. Malama le leile mata upule a le USB. Pe a e sila i le iti live i le tai au nei. Ua wawe o na oso tu i le epa. Ona e wha moe i a saina. Ia. E le iala se senga ma le whina ngalo fo e o le. Al sunga i a tu i le epa. Matal noa i sia ma ua. Taimi panga noa. Ia i tūlanga ia. E pe e anga ia ia le whina ngalo fo i o whianga o le whaatonu. I le wha moe lea o le se lautau sanga wa leva o na ngā lue ina mai saina. I o le 100 years plan a le malo saina. I o a tonu la e sua mali e tele a ngā saina e whaataua soina ai le wa ai fo i anisi o tai o le larolangi. E pe e atangia mai ai o le tai o le whainga malo o Samoa. Le isi tai ua o whaapongi sa ina ailana sila ma mau e tūlanga ia. Ua ia e monia ia nisi finangalo e pe o na whaalia. Ua umitele ia le nofua inga lea. Ai pe o lo o iti le manatu o le nofua inga lea. E whau ni tamau a inga ese i Samoa e tupunga mai ai tutonu o Samoa ia. Le fōringa mai pe whato atau leo te tele wha malau mai mea lau tutupu. O le wha ngā ina o saini tisi e Samoa e wha ngā ioi ina ai le whausia ina o ni matanga luenga po ni kampani ngā o sia ia ni o loa pe o whalau mata e wha ngā ina ai fua o ulu alo tātua tunu. Manisi la au manongi lo tātua tunu e whai ai a whangu wha manongi mō le tūpāo te mai tai mali. E pe o le whatu a tau tūri oso e la langa mena ia ai ua fia tausanga tūlai mai. Ia wana o le whaapukunga maunga kalo lai le makeki. Ia ana le se noa al tau mawhai ao na isi whaalaputonga sa ili ala tau whai toto i whafu. Ia le fo ilae tau mawhai ale malo e pi i ai matoso mai. Ina ia ai e pe o le tele ao mea. Ia o lo wha moea ia saina. Ia o le a se i. Ia le fo ilau wha manatu mai e fiaui. O le isi lea au nanga fo i o tātou maua ai. Ia nisi fo i o mea o lo tutupu i lo tātou tunu. Pe ila o le te lainga i le ali o ainga. Te lainga i a tui tau walapini. Ia po eti tau walapini e pe o na lau sila fia ai. Ia i lo na suafanga lue le nā. Ia o lo o amata ai le ingo lana porkalame malana. Ia fo i au nanga wha wharewa lesi ma ali wha sanalau. Ai whaftai fiaui. Whaftai mole vaenga. Ia. Ai mō le tātou porkalame ai o le sa A Le Fai'oa. Ia i pei ona tau tatai ale manatu ina ia manino le lei
i le leanga o to te le ai lo tātua tunu u fo'i pe i a tala noa mai ia e ta te whaalongo atu ia pe ua sawai upu ia e lua o le nafa mana ngafa ia e pe ina ta ilo ina ne isa se la umatau e pe ina tau a matau na o pue ina ia le winga o le fa ese ino upu ia i whaiwa tau ta maitai. Ia atonu fo i la o lo iai nisi o ta maitai i le tātou porkalame le aso. Ia e tau iai so la tau sila fia. Pe fa pe i o na vai ina upu ia. Awa o le upua na soifua mai ai ia lo tātou o tunu o le ngafa. E a matai le ngā. Ia ale pe wa e pe ila o le mātau watu sa tau mate foi. Po ngā whea na tupunga mai ai. Pe le o le afuanga e o le vai no upu ia o te tonu o ni e kalesia. Ia ai ina ua au maua le tele o porkalame whai universite o lo o ia i lunga le YouTube. Ia ma lato porkalame le nā o le anga nuu. Ia pe o mātawina ai, ma o whaalongo. Ele o le upu lea o le whao ngā e fo o lo ngā lue ina i le ngangana alo tātou tunu ia ma nisi fo o tū maanga o tātou mesina i tutonu mā o au ina ai. E pe ua ngangana ia tūra whale talavou ia o latu a o au ina ia fo i mea i lo tātou universite. Ia, o te le tu ia la po ngā whea ia e nao na iai o manatu. Ia, po ngā whea tonu na mafua ai o na wha ese ia upu ia. O le wha ali mai whina ngalo o hana. O lo manatu atu le tātou mta upu au tu o le nei aso. Wha mole lama tif. O le upu lea i le nafa, po le ngafa. O le a moni lama le saonga o le nafa. I so uiloa iai i le nafa e whanau mai ai le ngafa. O so uiloa iai i le nafa e whanau mai ai le ngafa tauli maina. Ai le ai so uiloa tele i le nafa. E pe e tutusa tātou o hana i le manatu lea. E pe ia ona o tau wha ila atu nai me o te lango ina ai, lo ule lango ina o le nafa. Ai te tai pea o langona ma o lango ina o le ngafa lava le upu e mawhai ona o tātou fusia ato ai, nei mau mea ua iai whesui inga ia. O te whatusaina le upu le nā o le nafa. I le matai fo i lea ua e iai matai ua mafu, ia fio anga o na fatua lātou sā po a lātou tūla fono i aso o mawai o te iloa lelei. Ua fiu ana isi tau lele ai wha amau popo ia le wha le au manga. Ai le o atuani tau lele a nei matai. A le tele o isi matai. Ona whai lo lea o le sā la. Ma o le sā tau lele a. Ai na tupu le melena ua matau wina la. I le fono le nuu lea. Ua so uma ia matai i laulau. Ai le awatua se laulau se tau mawhatanga le isi matai. Pe toru ea nai matai na whape nā i le fono le nuu lea. O le mafua anga le lea veo ni mea aia matai ia. O nei le aini ala tu tau le lea. O ia i le fono. Ai o matai i whapea. Na mafua ai o na whai le unga lea le au manga. A le ai se tau le lea le matai. E le ai. O le mea lana whai. E o olo le temi o le tau mawhtanga. Na wa ai lea po o ai le tau le lea.
e alu ale tau le ai e si ile laulau alona matai. E momoli le tau mawhatanga alona matai. Peo tūlanga ia. O te whatu saina ina le upule nafa. Awa e pe whapea o le upule o le matai. Ai te tauna i eiso na tau le lea. E angaia ma wha marosia le matai le o nafa. Awa e le mawhai o na tātou mau se upu e wha umi ai le nafa. Ai pe ta ila o le matai le o ngafa. Ngā awha. Ia pe ila o na amai e o hana le upulea. O le tauli maina. E mawhai o na alu le tauli maina. E lango wha malosi le upu o le ngafa. O na wha apea lea. Ngafa tau lima ina. Ia e wha apea i o e senga. O le ansa ufua ia i le tūlanga lea o tala i mai le nu. Ia o na wha apea lea o se langona o se sia o le awhesilingi ia wha malolo sia tuia o tau e wha tino. E le manatu o le a soli tūle nei a inga e le ngafa tauli maina e lo mātou malosi. O lona winga wa le ini mea e tua i ai a le matai. Ngafa tauli maina. O le upu fo i lea o te iloa. Ia na matua ilo loto i ai le tapenanga a le porkalame a le fasa le vale ai taunu o le nei. Ai a taunu o le au ngā fo i lea. Ia, e saolama ia le tau mate atu. Ia e pe ele ia mana ia tele e lo manatu tūlanga lea. Ia e whaaftai o le nāua e toi māua mai. Ia, masalo o le nāe sa o lau keyboard. O hana. Ia, a ia taimi e misia ia i tātou se mea o lau tātou tau mawhai ai. A te tautala ai i le nafa e te whaalongo atu lava e matuale manongi upusa. Ia, e moni le ia. Ngafa pei o mea e patino mo le tangata o lo whaatino i ai se mea o lo whaia pea. A se le manea lea whaai unga. A mai i le mautinoa. Ai a sauloa i le tūlangana o le pea. Ia na ana whautu atu ma matu so wa ulangona vai. Ia ona maua mai fo ile nisi ele ile atoa le ia lo fina ngalo ia ai pe ia ona o tau mawhai atu na matua i matango fia le tapenanga fo i le fionga le whaatonu i le upu lea whawhilo e atu le whaatasemai o si o tua fine le o te pora mai au kilani tālo whalama pora ma lo so fo Manuia fa aftai ai lang mai le au nanga ia ale nei a faruan le si vai alo fa tele atu Manuia le weekend ai sei tu le epa o tapa i le ngang fa alo a mai a sa so swani to fa au la ola ia le upule langa na mafai o le mea pe o tupu i folo la ngona tu le epa mo pa i o la mafuta sa whaia o i tutonu o le university. O le tātua tunu. O le amatua i losi ai le avea o mea moni, mea sao, mea na ma sani ai le tunu. Ai pe o le mātau atu lai ei. E pe o tele o mea ua toi fesuia ina, ma le upula nana ma mulu mea ai le fonga o le whaia onga. Sui whainga. Ele fai un sui fava. E se mai a sofina ngalo i le upu. Whaftai, tei rau whtaringa su fuina, tei ta i o ta po kalamenia fiafi. Umi ase teimi o sa ili ai upui. Na o fuina o sa ilinga ina o ufisili i le au fai upo le tunu. Au fai tofa, na ufisilia o le latu utari lau te leiloa. E fu inisi o fai fi au longa. Le lei le anganu. Na ofisilia e foi mela tutani leilo. Ai pe ina su foi ina e anga irta por kala me fausia le ngona o le ngana na fausia. Fausia upu o ngana. Manuia.
a fai pe ona e ta ua le upu e whasino i ngā luenga ma ngafa tau tamaitai. Se ia vanga nāla o tatu whaonga ina le upu nā whanua. Paule nā le whainga tatiru pe a whai nā au i aine wa ai le au mātua. Le ngai fau le upu. E fau le upu. Ia ua sa ili nā whanua o nā whatari tu spa ia. E le se upu e tau se mana whanafa. Ia. E le se upu e fia nafa o le ie. Ia. O le ngafa o ngafa o le ainga. Ia. O fea tupunga mai ai tasi anong spela. O le nafa la le lausunga ta ilo ni te ufa. Ia mai nisi ta te fia popoto i le mene. Ia. Ai o te le langolango ina. O na o fiu e whafsota i nga ngana. Ia. O le foi la pe o fai atu no ufesilia i e o e nga ngana. Male anga i whanu. Na tua li loa. Ia. Ia. Al whaloa. Alo, whaftai. O tūlanga ia e pe ona e saunoa lau whionga te whaatonu. Ia, e pe ia ona whaafafonga fo i le atunu. I se vaivainga fo i le o te matua le langolango ina. Le fo i la ua e pauale le upu e tate whaalongo. O le upu le o le nana. E ma whai fo ona whaapupu. Tai pēla ona e whaamanatu mai le suafa o le tamaitai o le alatau. O le nā whanua. O le tangata na tupunga mai ese o na nā lea. Nā tia. Ua na nā, ua nā tia, ua tanumia. E pe e pauna o mea tā, ia ai masuafa la i o le tuspa iana, nā tānielu, nā whātali. Ia, ai a wha leo la ia nafa ia, e a mataingoa. E ele e wha mamafa. O na peile e fōringa mai, o le nā wha. Nā wha. Ai, ia e pisa i o le o tūlanga nā, ai whaafitai o le aua, le anga ina nei te ua whaua lunga ai se manatu o i lātou e whaapea e longo fia i ale le oa o le vaonga ngana. Ia, e mawhai o na whaapea nā o lātou manatu. Ai, o le oa lea, o lātou whaau popo ai mea. E le petia ai le mea na fausia. O le ale mea na fausia. O le ngangana e pe ona e saunga. Man tufui. O le ai e tartonunga o le nupe e muri nei. O le ngangana ai e tautala le tatua tunu o ngangana o le malai. O le ngala. O le ngala. O le mafuanga fo ile na e monia wa o ina tatou le nu ma le ti. Ai le motua mo le ngangana tautala. Manila. Io e peila o le upule na wha manatu mai o hana. Ia, o le whina ngalo, o le manatu o losa, wha mole, o le ngafa foi e sau mai lo tupuanga, po o se wha tino, ina o le ngaluenga. Ia, io e, a wā o upu nai, o upu nā tātou te whaatala noa i nai ia le lisi lea o le tupuanga. O le ulua i tangata na mafua ai se au ainga to tele saulava. O le ale upu. O le upu lea o le ngafa. Ia. E ala o na muria ia mai se whina ngalo tuila epa. Ai leanga a tala le ngafa. E leo se mea pupu. E pe o sa una ai wha ale a toa i le mafuanga ua mafua i o na wha o ngale upu ngafa. E tala noa i nai i le tupuanga. Ia, o le asa ufsosani lea vai. Ia. O le si meta te aina fausia le upu lea. Ona tasi le upu spela ina le upu ngafa. Ai tele ona winga. Tele ona winga. Ngafa ie o le fua. Ia. Ia e pi o le ngafa tau lima, e pi o le maanga whangafa. Ia. Ai pi o le mena o leo o i rema natu e wha ese le nafa. Ia. Ia. Ese tele o... Ia ua pese i o le tatou wha uinga ina le na.
nafa o ti ute o te maitai ia le whanu whaalongolongo e o fo ele tupao tane Ana ala sau whaalongolongo i ai lātou o lo tea upuri university. ia o la o le na whaalongo Ele o manino fo. o le nafa e au fia i tangata uma o le na o tai pe o le tātou mātau le amatanga ai sau le university o le na o tamaita ia au e whaapea o le nafa le whaafale upolo ia na o whaalongolongo ale mo le manino e le aila e le o le mele na sau mua mua e peina o tamaita ia e whaaferoa ia tu le whatismai o le whatalenga ia ia le sunga ia vena tanu popo whai malo le whatalenga ia whai malo o loo alo i urua whaiva tāpo i atu tālo whai whaaftai ia te tala mai fo i le ato pona pona i lau whatalenga whai malo ia le anga o tātu i tu malo i le tu waile nai i le ngātai whale ia e tū la latai o lo te tanu ai fo isi upu o lo tātu o tunu ia ai whaaftai tele lava mo whinangalo e pe on whaalia mātango fia fo el Suasua mai a losa ele io e moni le leia a wā o tūlanga na o le fua o le umi o le fua o le lautele ia ai e pe o tau a apa le tūlanga lea o e fia ngafa le umi o le tau pāna ati le nei asori ai a tuu mai la i le ngafa o tātou tangata e le aia se au ainga e pu so na ngafa e umi fo e pe o latana na va ai fa le mafo fau e le o le mafo anga e ala na o le fa nga fo o le upu ngafa e ave i mea ia o whaia ma tupu anga, ma tala o tupu anga. E whaasei loa im whatalo whatu ia iose la lau, lo o mawhata mai, ia o whaafta i saunuanga whaafei loa i mai, ia whaafei loa i atu fo i le nganga whaaloalo, whaafta i tele lava. O hana matautia, a whai loa la ua iei sea o onga fau i le nā upu fau, pei la o le nafa, o lona winga la, ua whaatatau i ai le nā mau e whaapea, ua sui whainga, ai tū mau pia whaamai, o le ale winga, o le nā i tū ainga, whaamai fau. Ioi. E pei au na o tautala so o hana, a tonu ai e mātawina fo i le whaafonga anga mai e le atunu. Ia le upua o te taupe i ai. O le ale winga o whaamai, pe a whai ua manatu, ma mawhau, ma mana na o sui. Whailo ni whaamai fau. Ono sa ia, le tātu ainga, ia na ole nei fo i talu fau, o ele manatu, ia o tautua upenga whaamai tuai, ia a whaamai fau ngai, ia, se, tā ua fau le upu, se, mai so whina ngalo tui, i le upu le, e moni ea i nei te fo ua o ta so ona tautala ia ai e pei le upu le o sui whainga ai tū mau whaamai. Ia, e tasire nā upu pei nā tā ua fo i tā sira e le upu e le se upu tuai, e le se upu lewa. Ia. Pei se upu na amata mai le vai taimi ua tūto tasi samu. Pei o i nā e sau i vai tau le upu lea. Ia. Ia pera tūranga le nei ia tātou atunu. Mea utau mwhai sui whaavai. Ia. E toi na neala ni whaavai. E toi e sui whainga. E toi na neala ni whaavai. Ia, mo. O le sui ngā i o whainga e ma lepe toi ma whaavai. E le whaingofie na. E le whaingofie. Le ala e tā ua ia tau le upu fau lea whaavai fau. Le ua mai o hana. Ua mau manatu ai fo ila. Le ala na mafua e ona whaaoso atu sia a ngoso lena. E te tau ana aru roi upo o mea fau. Ia. Mari e ia o e so paolo. O e le manatu. Ia o le atatuanga i ei whaavai fau o le nei vai tau. Ia.
lau whaatamari i lea. Ia ruaku. Yeah. Ia. O sui uma mea. O le whina ngalo o iose tui o lo whaapea mai. O le upu ngafa o se tiu te patino tonu lava i se tangata o oe ngafa ma le sami, Manuia. A o oe te ngafa ma le vao. A o oe ngafa ma le tūnoa maisi lava. Ia. O isi ia winga lo loto o le upu ngafa. E tau tiute ia mawhaiva. Ua vai vaina ia pe tofia ia nisi lava o tangata. O lo whape mai o hana, Manuia la, a whaiwa i eise manatu whape na e sui whaavai fau. Mātango fia loa le toi sila tatoi upu e pei e onga. E toi sui ai manisi upu tau fia o lolo mai i se whaalongo e pei la o le afuelo, pei ona tātou talanoina. Ioi, mātango fie. O le whinangalo fia ui, pei wala ona whaongale ngafa. E pei ona sa whaatusa o se mea e le muta. E alu pea e le ngata. E alu tūpulanga. O lona winga e au tūpulanga. E uma le au ngā tūpulanga. Ai sau ia isi au ngā tūpulanga. Ia. Mea tonu ale ne au mai. E umi, le se whai ungore. Ioi. E le muta. Ioi. E alu lava. Ia. E uma ia fuatoso le lalo langi nei. Ia le nā. Whaaftai tele mātango fie ia. Whenangalo e pe o na moli mai e Iose. Ia. O mamoli mai pea ia. Whenangalo o hana. Ia le foi ua whaalia ia vaenga tā ua e whitalenga a fia ui. O le whitalenga ia whai malo. Mena tunu popo. Ngafa, o le fua wha te tau o ngā tupulanga o se ainga. O le umi ma le lave e fua umalava i le ngafa. Malo. Se wa aile li tā ua o le wha au tautanga lea Manuia e keu a i ngā isi o pausisi. E pau asu e wha mure. O le tele ina, o le nafa upure ta te sa ili atu. Ia. Ioi. O le isi ngafa le tau mwhai mai o hana. O le ngafa lava ia, e lasi o na winga. Ai o le ngafa lea, te tai atu i ai le manatu. O le ngafa e patino i le mātou i tūpā. Ioi. Ia. Lea la ua māua tonu mai ai e o hana ia, le wha manatu mai a tūla epa. E pe o le upuale e lau walunga i ai le iloilonga i le nea fiafi e le saafi e le Fai'oa. O le upule nafa. Awa, o le watatou mauala i le taimile nei. E lasi winga o le upu ngafa. Le upu na fatu i le ngangana e o tātou tua. Ai alu lava, fai maitu lepa. E fau neia. A ala tātou mātau foi le nā. E pei o le upu lea o le sui whainga ai tū mau whaavai. E pei e manatu ia le tātou porkalame ma le sau whainga le siufonga le tai au fau. O se mea e le mamao na tupu maalia li mai. O se mea fau neia. Ai o vai la le fau o le upu lea o le nafa. Awa u te manatu ele a to se tolu se fulu tau sanga o le liunga o le upu nafa. Ai le pei e faulinga mai. O le a sawa alo na wha ngā ina. Ma a vea ma mea o se upu e moni i la tātou ngangana. Ai le te taula ia i tātou o malama i le wha tau tonga upu. O na tātou tā a inatu. I wha awai fau le manongi le leia. Ta pena mai e po ngā whea lava po se ekalesia, po se universite. A me se arka koi universite. E te tau foi ai tātou na, o tātou whina wina lea mea. Ina ia awane tai se inai, tō pulanga whai mai o lo tātou tunu.
Se si au sosoani tu le pai. Aftai su e le pe fa fonga tatu tunu. So se upu Samoa la vai le upu amatai le upu fa ai. E le upu maua mai ai, e le upu sa. Ale upu la le. Wa umata sa iringa ele pe o mena no ta waina. E ofo ngana Britania. E le upu ma foi le upu. E le Ja. A paulo le upu om to paso e no ma fofa. E sa ili atua. Na walu na su e paule me o le peise ngo se pate se instrument. Io e pauna le me e tau i le upu le nafa. Pe fa ngo ai se pate o instrument Tahiti. Fa ngo fa pena o le nafa. Okay. Se upu ai e fa ngai no tatou nga le tatou atu nu se upu e maua me ngana e matua o fiu su. Nei wana ofisili i le au fuelo loa i fai fe au e oa i le ngana. Ja. Na matua pasoa. Fai mai lolo la tutala. E lau te rei loa po fisa o le upu. Ia, o le fina ngalo Nikola Ulu. Pau wale ngafa tate sila fia chief. Na o le sefuru ngafa fa fai atu ai fo. Ia, o le ngafa lava. O le nā tonu ai te sau le isi winga o le ngafa Niko. Ai avea fo le tātou whelafulafo ai whapea ma le whasua ai. Ia, a tono o le nāua e māua mai ai. Nisi winga o le upu ngafa. O le whina ngalo o hana matautia, a ka kia lo le nafa a le universite e le eise upu whapena. Ai ka kia lo. Ia, e le le iano tātou leo te tele a tātou tanuanga whapenei. Ia, e le ngata fo ila le nā. Ai au ngā fo ila le tātou excuse me. Lo tātou tau mawhai e tātou te whaasoa atu inisi wai pe o le aunga le nā mo le manatu ma walunga le nā o nei porkalame. Ina i o tātou awane ingata i nei i tātou. Ai le leilo tātou tala noa inisi. Ia pe tātou te tala noa fo i manisi ai o lātou whaonga ina o inala o le teimila le nā. Auane i tau mua alo ai lusa. Sunu i lo inga. Sungu i le ala fale inga. Ai whaka oko ai upusa o le kako nganganga. O le nafa e whanau mai le upu whawhawhine. O le naufa. Ia. A tonu o ngangana fauna. E te tau ao na tātou apa iai. E whaatusa ai. Ni mea le moni tātou te le langolangoina. O lo whape mai al fina ngalo i o se la lau tu leipa. O se whaanoa noanga fo ile nā i a te au. Ua tele vaenga, ua te taiseina i ai ele universite na tātou wha Samoa. I o e moni le lei. E le na o le tātou universite fo. Le anga i ai ia. O tau maua fo i nisi universite le tala noa mai fo i a nisi. Ia e le fia fo i la tau. Tai pe ona tau tu whaatasia ele masina o le ngangana ma le anga nu Samoa. Ia pe o lo fte nai. E me sa le universite lunga au kilani. Ia ma lalo i o tako. Pe ona tau maua i ni fe se inga whapena. O lona winga. Ia o lona winga e la lau atu e isi me se ia. E pe o le nae sa maua fo i sau su enga i wha maumonga tu le e pai i se isi fo i oni. O la sau sila e la tu. Ia. E te tau fo ina wha e tete i pau le mea i sa ilinga i universite. Ona o le wha maumawina ma wha mautinoa lo i lo latu sila fia wha totuau. Ai te lero nā whaina. I pēra le upu le tati tala noa i nei. I ma upu nā o le kālena. Le kālena pu lea. Le si kālena e sau e whai fuo. E fuo le moso oi. O le kālena le na o maua mai universite i lalo o tako e puna. E sau e pei e sau i ngō o nganga leanga. O itu o le atunu. Pita whapena le... o leva la kālena na.
Leva ua ngalu le lopo feme o tango tu iai. O te mana tua lau research na sa fai I ngoa whaana mua o masina o le atunu. Ia wai, e pei ese lau whaalongo I le sau na o tapenanga le universite na I New Zealand. I le masina o ke topa. Ai pe o le tatau mana tua I le tātua ka lena pei sa whai ngoi no le vaipalolo. Ia lona winga e mau tua atu tapenanga ia wai e pe foto afa mau mau le ekalesia ia na fo I ingoana ia lona winga o luma mai ia ona ole mea lea e pe o tatu maua uma o le tele a o le whenana tai o tatu tua a u fai langi ia la to folonga o tau mate e tatu mea ia a ole mea sili launa leanga o le ua iai ma le ata mai lea sui upu ma sui ia manatu e sui whaavai. E la whaina ana I sui ngala iti. Ai tau ta ia manongi Samoa mai. Ai iai loa la ma sui ngana e pe e mauai la upu ia e lua e tau tala mai ei ma moli mai le manatu olosa. Ia ona le ilo lea. Ia. E pese io. Ale a vai foi. Ta se tatou pese. Ia. Tatou te mawhauwhau a tili ai pea. Po le asa tatou manatu o le a whatino. Ia I mea wālia le mai le ni vai tau. Samoa e matalasi Ua sio mia e le sami Atu maungala nu lauava Mea I pia o tangata La usa moa moa ea mea tua e lo pahavai e monilea lea oro malo tali langi Samoa e malo Ma pana po I le veve
Samoa e ai malo au whaatasi. Na Samoa la usa moa ea mea tuaino paamai e monilea mea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo au whaatasi. Whaawhiawhianga au whaipese sui whiloi, ia, le sunga ia alofa, mara wha ili lau I loa I nā fo I taimi, le 5 stars mai au kilani New Zealand e pei, on momoli atu o wala whaafonga anga Samoa. I oe o lo tātou iai pea I tātou whenawhala fo inga on ni mea ua mātawina. E te tawao na Yesu tātou leo. E pea on a matu fo ise manatu whaale atoa I le taimi umawai. E le te tawao na o tātou no fuai. I mea o lo tātou I loa, ua Yesu swinga. E le tala whiaunga, e le whitaui. Ia matulanga whapena e ono ta I sesei nai langona o le tele o le atunu. Wa o le mea monia. Wa oa inisi fo I o tangata ata mamai o le tātou atunu. E le ngata ata mamai le tūlanga o tū maanga I le poto whaaleanga nuu. Ia a o e fo I e maululunga o lātou whaailonga po ua mau tikeri fo I mai to tonu o potua onga ese. Ia o lo whaapea mai le tamaita ia fia. E mabe ave e seina le mea alofa o ranga ngana Samoa. Ia mai ni USD o lo lātou puea ia ni mea fau e ono sui ai mea na tapena mai o tātou aunga tama umamai. Pela upu ia e whaunga aina mai e fia malosa. Ia atawa ai le upu le nā o le fia ma le poto. O le fia e whaamatalaina I se mea I le loto. O le poto a ia o le mea alofa. Tau te o e saili. O le mea alofa a le atua. E tau te o e sue. O lona winga. E lese upulanga le upu le nā o le fia poto. Le ae pe e tele ne whaapea mai tangata pe a le fia I se tonu e mase manatu o se isi. O le fia poko o la ukamala. Ne tawanto e sila toa ma sila manino e whaonga ino le upu. Le anga le aia se sina ave I se a onga e sona tamama son tina I le manatu e fia valea. E la fo I aku ngai ka maiki o le manga kua e ka kaunga vale lea. Ia o langona o sitama e ui ai nā usange, ia o le fia valea aia la ia nā usuru I la aonga. E le whetaui. O le ale upo e whanga, o le fia poto. Ia e ui ai na vai, o le makakawa si koe inga nga wha, ia o le manatua ina ia popoto nei tamiti. Aise, o le alale, o le manatu ina ia fia mau o le poto e alo mawhana.
Ai a tu ulola i ai male prefix le o le fia poto. Wa uma mena wa uina e le wharea onga o toi no whaia ma apalai i unga mga kuse. O le fia poto la le mea lena. Se mai a so fina ngalo tuila e pai le upuro o le fia poto. Pi o nā fuina, pi o nā manino o te lea o tātua, pi nā wa e maua tonua. Ia. E whai lo sata mea fure, ta uruta fia poto. Ia. E le se matua valea nā leina, ave rita nana whanau lea o nā lana, ave fia maua poto. Fia maua poto. Ka whai mai atu ina. E sili atu le fia poto, nei lo le wha fia poto. E sili le fia poto, nei lo le wha fia poto. Ia oe. Ia. E te tauala o na o tātou a ka whingau so o fo i kongo se fongo e wha pēr fo le e mo kua kaukala so o kere le fia poko le. Te tauala o na o tātou mawhau whau to toa. I upu tātou te tau te talai. Ono o toi wha pēr mai fia, pe e sili ako le wha poko o loka whai ai i kaupor kalame i lo le lesi kala inga ngana Samoa pe a whai ua whekangofi masui. E le ai. O e lo whai le whitalenga Jesu i ona so. Ina ua o mai au na Master, e ua olar ki kāngia i kongo le sai konga rūrua kungi. O le ale upua Master. Ko e pea. Te pe ola lua i pea. E o le temi o le seselenga. Ona lia i lea. Ona whaaputu ese leo. O le nā. Aua le leanga o a whai ua. O mauna le sitala i tūlanga nā. Ia ai endi me te ai ese vaenga o porkalame na o le sitala i nā i oi. Ia e a o i nā i nā foi. Ia. E tā uale tongi mai i nei. Ka kou furi e whaala au mawha. Ia o pole a foi se vai ngā nai toi ina e le i o ni universite o lo no fatu i nei. Ia o ngā kako maua iale o se manatu. O lo o iai le whina ngalo le whianga ia pei. Le fatu atu e tau toi maua atu le whaasoa ma le whaafare le nei aso. Sa o lele le utanga ma le matau. A mise lava le whaasapa sui le uali ali mai le tō whaamanino a le tātou universite. O le upu leo le nafa, e sui le whaalongo i ai. Ai solo mua mai lava i le university i Samoa. Ia le la ua. Whaftai o le ua, i eise mai e tonu ale. E tasi lava le upu o Samoa e whaonga, o le ngafa. Ona e loa ma tele lo na whaonga ina, ma lo na winga. O lo na winga o le loa, o le umi, o na tapena ina mai. O le umi o ti ute whai ngafa o a inga ngafa, o tau singa o malo po o konga seki. Ia tia ulama ia. E le eise upu Samoa o se nafa o le whaautanga fo i lea Samoa moli i ailo mat ia o le whautuanga fo i lea Samoa moli i ai i le mātou fo i university a le amosa o Samoa vau pei ona iai ma ai ono ma le pāpā i nā tausanga ma lo le on sai ma lo le whaasoa i le lua sāsa i lua ia whaafetai la o le ua māua e lua nei vaenga tā ua ia e meise o le vaenga pita silo na tā ua o le lango ina e tapa au ia mai fo sa o ina le ia o nga maulunga o le tātou tunu ia winga e pe ona tātou whaasoina tu la epa ma nisi fo o tātou au mafut a o isi la vaenga e lua ia e pe ia fau mai i ia o le ala ua maua ala le aunga maltonu e le ai o le universite a o papa ingala na mafua i ona le liu isi mea o se whaanoanoanga vai si fo isu fuina le upu le leina lona lua o le maua pei o le utanga ia a mai fuina le upu le utanga e sau le upu uta ia e maua le upu whaautauta ia on taturo le sa ona o le upu e ola ia o le upu le nafa o le nafa
E ke fiu e su e se mea, se vanga nari nā whanua. O le nā, na nā i le whanua, o se mena na nā. Ia, ai a wha umi foila, o le na nā. O na ua wha pupu mai le nā. Ai le pa, ele kai pā lengi le mele. Ia, o lona vaenga tā ua la o le folsanga ma le tō wha momoli mai a le suafa. O le sa avi i le fautuanga. A nisi foi, ata mamai, maua lulunga le o oina, na fatua le, wa le si le universite a tātou. O le, a foi, le amo sa o sa vavau. Ia, ai lona winga la. E a foi. E ila o nai mea fōi e na whai e le amo sa. Nei le upu leo le wha Samoa na West countries o le aturulunga. Ia. Upuna na whai i le vaitaimi le mai tonu i le. E matango whirta pena ino upuna. Ia mao lantou whawhatu mai ai ma au wai i le whaalaputonga fo i le sa whai i tūlangi ai. Ia tapa au ma toi urutai o le. E o mai e ilo upu e whai elenga ngana wha English. Pela o nao lantou wha Samoa ina ai le internet. Le whanau mai ai le upenga ta whailang. Ia ai sau fo i langa ngana isi. O le upenga ta whailang. E susui upu. O le fia ra ua lena i pe i le universitaria. Ia. O le ala ta ua mai e whingale matua. E le manu na fuila ia pe i le upu leo le nafa. O le nafa. Ioi. O le matua i. Ia e tutaua tāno sia. A whaafonga mai i lātou. E le o se whaatau te e au tau a onga. Ai o se whautuanga. E le leia le tāpena mamau. O le winga o le nā mea o le tāpena mamau. Whaine au tau research. E le whape o tau au sia i nā universite i so tau poto mai le atua ua. Ma e le tau mawhai. Ia o na iei leo tūlanga whapena. Ai whaftai lau whianga le suafa e tu sai whai o le lango mai malo finangalo. Alo whapea mai fia, anga o ngofo i New Zealand, ua ka alu ka ofi kusa ape ngaka a ka onga o le kulanga lua. O ke alua i ai e ka ofi lako fia ka sui o le ngangana. Ua pei ka kou ngangana, ua pe ma le whai o ngā Samoa kongu o la kou o a la kou universike. Ia. E le tautuli fo ina e fio tui whaasina i Samoa. Ia a e mawala lantou website. Ia. Ma wa ili pe e sa lantou email address. Ia. O i ngā e whaasasau i. O le isi mea fia ma le mamalu o le fi tātāpua i ma le whaafonga anga le atunu. E la to porkalame na le YouTube. O le la o le o fia la o te whaalongolongo i porkalame le universite. E le whaapea la o te alu e lama mai eini me o whaale tonu. Nei langa e pea ona whai atu. E le masani ona o anga i le YouTube e pia ngalo ia ta. Ia mai na o mea se taimina na o le toi mawai se laptop. O whasi lewa o na ngaula o masini mua. Ia le la whatu a toi anga i tūlanga ia. Ia. Ai peila o mawai la por kalame o le anga nuu i lungo le YouTube. O ta whiwhia la a o tawane ai lola i por kalame ia le. Ia. E tala vōu a nai tula whale. Ia po nai tamali i fo i o lo whaima. Ai o le mepe o lo mātau atu i ai. Ia. E pe e tupunga mai
e pe i tupunga mai o tātou uso totolua. Ia, a wai e talo sia ai pea le alu o le launga, ma le folofolaina o tiu te whapena, le tau fafo, ma le tau fale. Ai sa e maalili il ko ngā vau, e ke lafi ai po sauanga ese, po saula au malosi, i le whatinoina o le tau tuatoto, i kaimi o fuanga kua oiangu. Ia, o te talo ma umomo o whapena. Nanga ina lai, te pena mai e li soi fōtau tua o le tangata. O le whina ngalo olu isa wha mausili. I ailo manatu vai i upu ua talanoina. Masalo ua nafa le tauina ona o lea wha o lea e wha o ngā le tautala i le ti ai le o le kā. E tau te tala umai tangata lau tele. Si o vai le nā ma le wha alo alo. Talo whae, Manuia. Ia. A whai o le nā. Le mafua anga ua nawhai la ka koumenti ai le ngawha. Excuse me. Mana tua fo. E ia le upu e whai e tangata e whapena lo latou whaaleo ino upu le anga e le upu ma fo i tā ua i le ngā o le a whanu. Ona alangona lai al tūlanga le. Ona whapele. Ua whatau suta fo i le. Ioi. Ia ai a tonu fo i o le a fuanga le o le vaenga pe ona whaamanatu mai e luisa lea tūlanga. Ia, whaaftai i manatu fo i mawhina ngalo e pe ona whaasoa mai o le whina ngalo o hana matautia sa oi le isi kala lea e whaapea e sili aku le poko masani na i lo le poto o ina sometimes sa o le leile nā tala le poto o ina la le nā lea ua kau whaasei na i lo renga ngana. Lo isa wha mausili, request please IT, se i tā mai lama se pese sia u au i ka fiolai. Ia, my Valentine, awoi, boi, amu i oe. O sau le fia moe, o te al se fulu i nei, i Seattle. O te whaatali se umal tātou porkalame whaaftai. O le whina ngalo peo, lo masalo pēna o tātou, pēna o tātou lava le atunu, e pule lava tātou tangata, a sui sui lava, i le lātou malama ma le fia popoto, ai ole ngangana pālangi. Ia, wha mole a IT se, wha mingoiangi a ilunga kaku. A ole ngangana pālangi e le mawhai o na wha popo, pe toi e sea se upu, pe o se matai tusi foi, e whai atu ai fo. Ia, a tonu e tā ua whina ngalo e pio na mai. E fo i la ua wha ai loa mai e le tamai tai o peo. Ia, i ele manatu, a tonu e moni. Ia, ai e iei fo i le isi taufi. Ia, ona o au ele lo loto tele sa ta ita nanu. Ai ole mau ole atunu ole o Mexico. Awai e te lea tangata Mexico i le nei atunu e le fialo fani. Ai mai se a Mexico na ola mawhana nau i Amerika nei. E le fia i tangata Mexico ngā oso pā mai
A tau te tala mai la tangata Mexico na soifua maola I lo lātou atunu moni. E le malama I kanga ka Mexico I na soifua maola I nei. Manisi fo o Mexico wa leva o na ola I nei. Ia, e whapena fo I lai tangata Mexico na o mai e whaale malama. Ona e whai mai lātou. Ua ka sui upu e kanga ka Mexico I nga ola I nei. Ia, e pi e whapena ila se manatu. Ia, e lona winga na o tātou la Samoa ma Mexico na ola I nei. Ua whai ei mena. Ia, ai ona ua leo toe lava le tātou temi. Ia o la whaatope a tua iloa na isi a tātou request ia o tō ai tau no mai. Si mai lara whaafonga le pesele nei na Losa. Talusanga ina e losa. Suasua, aulota oto ma e tilo iai, e wa e se e ti soloa. Ai na e alua tu lea e se ainga, o lo fai se lo tu ai fai esa tasaminga, wa e mole manava na o si toia ina, le la le ua matela ina, foi messo falinga, a so filipilinga, e moni e alava ita, e te talanoa, e te leiloa, mana tole tawalanga no. Sia ai lava o ai messa falinga massa filipilinga e moni e alava ita e te talanoa e te leiloa mana tola tawalanga no Sapasui, only tomato mani
tonu lo fina ngalo ta ai po ipo avane ile malo ele anga ole ta atua etele ai le ti apolo te fai sau pepe ole pepe ole po Say your best, pese atu ilea. Say your best, pese atu ilea. Ya. Olo o awa wa ia tupea ia nai pese mo mana o ia e fu il tantu temi o lo iai. Ia la so ilo mo pese e pe on tal sangaina el tamaita e o lo isa fa mo sili u se merfafo. Al pesel nei mo le toia lo faanga mo sem tiuku. The new smoking, kicking chicken sandwich. A sandwich that kicks and smokes. Tia leolana e mana o mi se fautuana o mo malia tu ne fianga se watu tu himala malama ya ile inga pele malefa Safa moe moe, eu na fava bau. E tangi e talinga landa toge valau. Se dehani to sau. Fa mole mole, lo ali e. Whoa, we know a day. I go fear. Oh my little tea, what do I just say only? Esili, I owe not to a for ili I na money. Oh my little to a poor now. Le so sao le fama vau ai tangi pe ai talinga lana tohe valau se daddy to sau Ona o le tātou taimi ua le o toe tele ni se kone o le toe. Ai o le a whaawawa te pe whapena ia le tātou pese pe o na tālusanga ina e luisa. Ai tā ua le whina ngalo le whionga ia pe o na mai. E lango ina ma no se ai lo tātou
whawharetui le nei fiafi ma le tātou mta upepe o na whāleina. O le vaenga le manuia le tūrai mai. Ua whaao ngāe le tō whāmanino a le papai ngala tustusinga assignments. A tama mateine o le vasenga e tuu whaatasi ai le mau I mata upe whapenei. Ai awane ngalo o tustusinga nei. O tala lava e tuu whaatasi solo mai e tama mateine a onga e su e ai o la tō pasi. Le fo isa au tusi I ai le lua masina talwai ona ua lote mai le tala a sio ainga. Ai matua I se ma le fsotai. Te tau lava ona no fauta I ai ainga I la tō mesina nei. Manuia tele le waunanga I to e taimi o te toi. Tā ua I o le tūlanga lea. E ao na mata I tū. Ma le manino le atunu. Ina ia awane I alulua suenga nei a le universite. Awai, o le teimi mua a o whaifo I nisi o tamari o le atunu ia tūlanga I o le. Sa masani o na alua la tō field trips. E whai ea la tō suenga I lea mau, ma lea mau. Mai a fio anga taitasi. Ia a le tūlanga la lea o le so ona talote ma so ona alu le tapsa whapea. Ia whawhetai o le nae te le no fua lau fionga le suafa. Awai, e te tau wā ona whina wina e a inga uma. Lewa e wha manatu, tā ua le mele nā. Awane ne ela I ai le vaai. Le angai e leo mea lolo uma whai o lo sau te tonu I o. E peia o ngawha I eta te vaai atua I nei lunga o le YouTube. O le isia ngawha o le matua o le langolango ina e au ia. O le ngawha o le ao o salafai. Le ao le tonu mai pea. Ia. Ai o suenga nisi o alo ma whanau na fofoa mai papa o ngala. E le te tauala o na ela I ai le vaai a ainga I mea sina ia o loo. Ai whaftai tele lava I lau fionga le suafa e tusai o lo sau tāua I le nipo ia I le tātou mata upo e pe o na tātou whawharetu I nei. Whaftai niko e tusai foi o finangalo e pe o na mai. Ia a le tātou pese mole mana muli le nei ia e whai uina ai ia le tātou whawharetu I foi le nipo ia o na tau mwhai atua I leo sa mātou tala muli. Ia ai whawhelo I atua ia lole whawhasuanga le pua e tusai o lona mafuta mai mana o le sei fua lole whawhtai le tātou mafutanga le nipo. You can hear your 5 selections for a quarter and somebody else's songs when yours are through. I got good Kentucky whiskey on the counter and my friends around to help me ease the pain till some button pushing cowboy plays that love song, and here I am just missing you again. Yeah. Please, mister, please, yeah, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah, if you know Taimi uma Beva inaila e afete saili imaunga O te tauto atula upele olo uola Olo ufatu olo utino maulangona Ai
ona ona le anganga moi I so se taimi na o se atana e tu ua ina ua e alu ma se pese mali e pa malu e lone fatu fa amole mole Please, Mr. Please, Mr. Don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, Mr. Please, yeah. O leo tūla I mai tātou taimi ua 5 minute te ainele tūla o le afa o le malu. Tō losu ma 5 minute tā leiva. Ia ma o le I unga fo le nā o le tātou maafutanga ma le ala whanga I le nipo. E te nani fo e tātou mta upusa o tātou whawharitu I ai. Ia, e le I titi le nganga whaafutai. O na o le tamau a inga fo I nau tau whaasoa mai. E ala le lau I au tau ta ui te mau o le tau whaatupu, whaatamali'i. Ia, te nani fo I o le tau aunga whaapai, whaafaritua. Ma o tau fo I saoao o le tātou ainga. Ma afutanga I lunga o le siufonga o le tai fau. Ia, ma lau tau whaafare upolunga e ala I lau tau whaatautanga momoli mai mo le atuele nganga whaafutai. Ia, ma le manatu mawalunga. Ia, wane ngata I nei le tātou talanuanga ma le tātou whaafaretui. Ia, I o tātou whaapapulatu. Ia tūlanga ua iai anganga fia sui whaavai o I lātou I nei ona po wa mana na o sui whaavai popo na whaataatia mai e lo tātou e o tātou au ngā tamā. Wa pe o le upua ua ngalo I le au fia sui whaavai e nei o Samoa ua uma o na tofi. Na tofi a mea uma. Ia whaapea foi ua manatu ona o le upu whaapea o Samoa vai la. Ia ele ia me te taua ona vai la ai. Ai le o mea uma foi te taua ona vai la. Le anga o mea o le atunu o ana tū mananga e mamana e mamala. E a o mea sina le atunu o mea whaapelepele o na tausi ainga. Ia le a ua o tau le tō I aima tūlanga e pe o na iai nei aso e pe o na maitawina. Ia le mori mainga o tō whaafoi ana tātou au mafuta le nipo. Le nganga whaafutai le nā, ia o na o. Ia a ua uma o na o tātou te penaina se mea, e ui aina o tātou langona le popole, ma le ato atu vale, po le a whape I la a tātou mea sina. I le tele o whaavai ua mana na o le au sui whaavai te sui. Ia ai tātou tupe le tua. O lo soi fua lama le na tō fia Samoa. Mana tū, mana oana mea lofa. Ia ina ia lawe ina Samoa. Wane I ali mai aini mea le I masani ai tātou. A whaifo o se langona wha masani I suinga fau. Ia, ele ai e taua ona wha e tete langa e mamana tu e mamala upo le tunu. A ole nipo, ia, a wane ngalo. O le ato e so atu, le au nanga si whonga le tai a fau. E le sunga ia pasta whangadilo. Samuelu, tua vau, matawheo. Ia, I se teimio mōmua o le nea fiafi. Ia, nisi fo e whaataninuanga. Ia ma nisi fo te mai tai pepese I longa o le tātou tunu. Ia I le atunu o New Zealand. O le nei teimi, ia, I le titi le nganga whaaftai. O lau tau o ona. Ia ona o lau tau nglango lango mai ma le whaafalitui in se mai atunei. E se upua le tau tamari I lau tau whaafonga anga malu a mei fale. Ia, a o le nei pō ma le tātou
ia alo fangia le tua fo ai pele malosi alo ai faiva le weekend ina ia manuia tenane fo o sa pati o alo mai tatu tapena iai so e foina ne o la tu ona fatasi ai ma le tai il soa i le nei po le fionga i fatonu so ngai atu le e pasua fa fte soa so i foia ma ia manuia. They'll just look at us. Look at us. After all these years together. Look at us. After all that we've been through. Look at us, still leaning on each other. And if you wanna see how true love should be, then just look at us. Look at you, so pretty as a picture. Look at me, so crazy over you. Look at us, so believing in forever. And if they wanna see how true love should be, then just look at us. In 100 years from now, I know without a doubt they'll all look back and wondered how we made it all work out. Chances are we go down in history. Goodbye, my Feleni, ole a o tea. Folau le vasa